Leicung ah zungzal nung dingmi kan si lo. Ni khat khat caan khat khat cu leicung hi kan chuah tak caan phan lai. Thi hnu pin lei nun nak ca nang nai tim cang maw? Jesuh nih cun ka sin ra u a ti. Duhdim nunnak zong kan pek lai a ti. Zungzal nunnak kan pek hna lai. Oh, leicung kan nun caan hna hi thi hnu kan thlarau nunnak ca biakhiaktu dingmi tette hna le sual a kan phawtu dingmi an rak si lai. Hello, hello, hello. Rumnak sui ngun le chawva Hello, hello, testing, one, two, three. Hello, Bawipa sound bia check, lawng hello. hi kan sa. Hello, sound check, sound check. Testing, one, two, three, hello. Zia thiam lo tu Hello. hna caah Bawipa Hello, muisam sound phentu check, an hello, rak si. testing, one, two, three, Zungzal nunnak lam Hello. dawtu thil an Microphone, rak si. testing, hello. One, two, three. Jesuh nih cun ka sin ra u a ti. Duhdim nunnak zong kan pek Hello, lai a hello. ti. Testing, hello, testing, one, two, three. Zungzal nunnak Hello. pek hna lai. Oh, leicung kan nun caan hna hi thi hnu kan thlarau nunnak ca Hello, hello. biakhiaktu dingmi tette hna le sual a kan phawtu dingmi an rak si lai. Hello. Kan thinlung hi minung sinak nih a uk cun thihnak hram a si. Thlarau nih a uk cun nunnak hram a si. Sualnak ruangah nan pum nih cun thihnak cu in ko hmanhsehlaw Khrih thlarau cotu hna cu an nung ṭhan lai. Jesuh nih cun ka sin ra u a ti. Duhdim nunnak zong kan pek lai a ti. Zungzal nunnak kan pek hna lai. Oh, leicung kan nun caan hna hi thi hnu kan thlarau nunnak ca biakhiaktu dingmi tette hna le sual a kan phawtu dingmi an rak si lai. Hawi dawt daithlang in um ti hlah, timhcia tein um cang u sih. Mifir bangin kan Bawi Jesuh ra ṭhan lai. Kan mei-inn sinan rawn cia in timhcia le ralring ten hngak u sih. Nupi ṭhi tlangval kan Bawi Jesuh Khrih cu. Jesuh nih cun ka sin ra u a ti. Duhdim nunnak zong kan pek lai a ti. Um lo. Kan bawm ko sawh kan biak Pathian. Yeah, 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 yeah. Kan himnak lungpi Jesuh, kan ṭhawnnak ralhruang na si. Lung na ngam daihnak luatnak na sin kan in hal. A ṭhumi awi kudin zaangdermi kan miphun hi thinphat launak chungin kan khamh ko Bawipa. Leikil i ah doral a tam, zawtnak an karh, leinun a har. Kan theih tawk bang ṭamhal an tam, zawtfak an tam, thlanmual an liam. Kan himnak lungpi Jesuh, kan ṭhawnnak ralhruang na si. Lung na ngam daihnak luatnak na sin kan in hal. A ṭhawngmi awi kudin zaangdermi kan miphun hi thinphat launak chungin kan khamh ko Bawipa. Harsa zawtfahnak hi kan nun doraltu an si. Na duh a si ahcun kan luatter ko maw Bawipa. Kan himnak lungpi Jesuh, kan ṭhawnnak ralhruang na si. Lunghnangam daihnak luatnak na sin kan in hal. A ṭhawngmi na aw kudin zaangdermi kan miphun hi thinphat launak chungin kan khamh ko Bawipa. Kan himnak lungpi Jesuh, kan ṭhawnnak ralhrang na si. Lunghnangam daihnak luatnak na sin kan in hal. A ṭhawngmi na aw kudin zaangdermi kan miphun hi thinphan thlalaunak chungin kan khamh ko Bawipa. Kan himnak lungpi Jesuh, kan ṭhawnnak ralhrang na si. Lunghnangam daihnak luatnak na sin kan in hal. A ṭhawngmi na aw kudin zaangdermi kan miphun hi thinphan thlalaunak chungin kan khamh ko Bawipa. Unau hawi dawt Jesuh cungah na nunnak nih an lawmhter maw? A dawtnak in an khamhnak ko. Atu tho law chim ve cang, nausi caan ṭha kan ngeihmi a liam hlan ah thawngṭha cu phuang u sih. Tho u, Bawipa sinah kir cang u sih. Kan ram, kan miphun damnak ding caah misual dawtu sinah Bawipa pan dingin hodah atu tho law kal cang tuah. Zumtu hawi dawt ṭha tein ngai hmanh. Jesuh nih hitihin a chim, va kal u law mi vialte kha. cang u sih kan thazaang dihlak in. Tho u, Bawipa sinah kir cang u sih. Kan ram, kan miphun Hello. damnak ding. Hello, hello. Tlawmpal ah pumh kan thawk cang lai. Tlawmpal ah kan service kan thawk cang lai. Lungsau tein kan hngak rih ko. Atu tho law kal cang tuah. Lungtak tein a kal ngammi Khrih ralkap ṭha a Hohmanh lei thluan awt i vawlei a zoh pengmi nih cun a ka zultu an si kho Hello, hello. Tlawmpal ah pumhnak kan thawk cang lai. Tlawmpal ah service kan thawk cang lai. Cang. Hawi kan nunnak hna hi a thar in vun ruat ṭhan hmanh. Leicung ah zungzal nung dingmi kan si lo. Ni khat khat caan khat khat cu leicung hi kan chuahtak caan phan lai. Thi hnu pin lei nun nak ca nang nai tim cang maw? Jesuh nih cun ka sin ra u a ti. Duhdim nunnak zong kan pek lai a ti. Zungzal nunnak kan pek hna lai. Oh, leicung kan nun caan hna hi thi hnu kan thlarau nunnak ca biakhiaktu dingmi tette hna le sual a kan phawtu dingmi an rak si lai. Rumnak sui ngun le chawva hna hi hna ngamnak tling an si lo. Bawipa bia lawng hi kan caah na ngamnak. Manzia thiam lo tu hna caah Bawipa muisam phentu an rak si. Zungzal nunnak lam dawntu thil an rak si. Jesuh nih cun ka sin ra u a ti. Duhdim nunnak zong kan peng lai a ti. Zungzal nunnak kan pek hna lai. Oh, leicung kan nun caan hna hi thi hnu kan thlarau nunnak ca biakhiaktu dingmi tette hna le sual a kan phawtu dingmi an rak si lai. Kan thinlung hi minung sinak nih a uk cun thihnak hram a si. Thlarau nih a uk cun nunnak hram a si. Sualnak ruangah nan pum nih. ṭhangsotu hna cu an nung ṭhan lai. Jesuh nih cun ka sin ra u a ti. Duhdim nunnak zong kan pek lai a ti. Zungzal nunnak kan pek hna lai. Oh, leicung kan nun caan hna hi thi hnu kan thlarau nunnak ca biakhiaktu dingmi tette hna le sual a kan phawtu dingmi an rak si lai. Hawi dawt daithlang in um ti hlah, timhcia tein um cang u sih. Mifir bangin kan Bawi Jesuh ra ṭhan lai. Kan mei-inn sinan rawn cia in timhcia le ralring ten hngak u sih. Nupi ṭhi tlangval kan Bawi Jesuh Khrih cu. Jesuh nih cun ka sin ra u a ti. Duhdim nunnak zong kan pek lai a ti. Zungzal nunnak kan pek hna lai. Leicung kan nun caan hna hi thi hnu kan thlarau nunnak ca biakhiaktu dingmi tette hna le sual a kan phawtu dingmi an rak si lai. Leicung kan nun caan hna hi thi hnu kan thlarau nunnak ca biakhiaktu dingmi tette hna le sual a kan phawtu dingmi an rak si lai. Siahcun tuzing Bawipa ni zing i Pathian biaknak le thangṭhatnak hram kan von thawk hna lai. Tuzing caan zongah online in amah biakṭi khawhnak le thangṭhatṭi khawhnak caanṭha caan sunglawi kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Ramchung ramleng in a rak zohmi nan dihlak cungah kan Pathian nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Kan program ka vun thanh ta lai. Baibal ca pakhat ka rel lai i ka rel dih tikah sualphuan thlacamnak kan ngei hna lai. Sualphuan thlacamnak le pumh apnak Pathian biaknak kan ngei lai i cu dih hnu ahcun thangṭhatnak hla kan sa lai. Lawmhnak bia chimṭinak kan ngei lai i lawmhnak bia kan chim a donghnak Hallelujah chorus kan sak hnu i a donghnak amen kan hrawmṭinak kha siamah sawte thlacamnak in amen kan hrawm te hna lai. Cun thawhlawm ca i pekchanhmi ca i thla kan campiaktu kha Pastor Ronald Cung si te lai i a herh caah khan keimah nih thlacamnak ka vun hruai te hna lai. Pathian bia kan chimtu cu Oden Pastor Hoi Cung Tum ṭhiamṭhiam a si lai i a donghnak thluachuah petu zong amah ṭhiamṭhiam a si lai. Siahcun cathiang pakhat tein ka vun rel ta lai i cu hnu ahcun Pathian biaknak le Pathian sinah sualphuannak kan ngei te hna lai. A zungzal in i lawm ko u, a zungzal in thlacam u. Zei thil paoh cungah lunglawmhnak chim u. Zeicahtiah cucu Khrih Jesuh chungah Pathian nih nan caah a duhmi a si. Thlarau kha hmit hlah u, biaphuan kha zeirel loin um hlah u. Zeizong vialte kha hneksak dih hna u law a ṭhami kha fek tein i tlaih ko u. Ṭhatlonak phunphun paohpaoh kha hrial ko hna u. Daihnak Pathian hrimhrim nih nan sining dihlak piin in thianter hna sehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih a rat tikah nan thlarau le nan nunnak le nan pum cu soisel awk um lo tein in kilveng ko hna seh. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Nihin ni hi kan ram kan zoh tikah harnak phunphun hmuh khawhmi ral le hmuh khawh lomi ral he kan ton lio caan a si. Cu tlukin kan ram sipuai lei zong a tla i zawtnak zong a karh i thihlohnak tam nifatin te thawngpang chia kan theih. Cun uknak politics lei zong in a buai liopi si tikah kan ram hi vawlei lei mitin zoh ahcun lawmh khawhnak ding pakhat hmanh um lo i ruahchannak um lo bantuk le nih khawhnak ding a ruang pakhat hmanh um lo bantukin nihin hi um lio caan si. Sihmanhsehlaw Cathiang nih kan hmuhsak bantukin a zungzal in i lawm ko u ti. Zei bantuk thil nan tawn hmanh ah i lawm ko u. Pathian sin lawmhnak bia chim ko u tiah kan cucu Khrih Jesuh ah Pathian nih nanmah caah an duhpiakmi hna a duhmi si ti i Pathian duhnak lakah ai tel vemi cu hi boruak hi bantuk dirhmun kan dir lio caan zong i Pathian thangṭhat le Pathian sin lawmhnak bia chim hi a si i nihin zongah Pathian hi harnak chung zongah kan biak ṭhiamṭhiam rih ko lai. Zeicahtiah foi ruang i biami kan si lo i dam lo caan zongah kan biak lai i zeicahtiah dam ruangah a biami kan si lo i Pathian si caah tuzing zongah hin kan biak lai, kan upat lai, kan thangṭhat ṭhiamṭhiam hna lai. Nan dihlak nan thinlung sersiam in Pathian biatu dingah kan sawm ṭhan hna. Hmasa bik ah kanmah le Pathian hmaika ah kan sualnak phuannak kan ngei hna lai i kanmah nih kan tuah sualmi kan hngalhmi tampi um lai i kan philh cangmi zong um kho men. Thlarau ngeih kan chitternak vialte ngaihthiam hal in thla kan cam ṭhan lai i cun Pathian a liannganmi Pathian sinak le a thiangmi Pathian sinak le sertu sinak vialte ruah ṭhan in Pathian biaknak kan ngei hna lai. Dai tein kanmah le kan umnak hmun cio in Facebook in a rak zohmi nan si zongah TV in a rak zohmi nan si zongah nanmah le nan umnak hmun cio in a Pathian hmaika Pathian ṭihzah bu tein kan lu kan khun hna lai i dai tein sualphuannak le Pathian biaknak von ngei ta rih hna usih. Nangmah duhnak bang a siter ko. Umsertu na si, kei tla ka si. Thlacam in nangmah kan hngah lio ah nangmah duhning tein ka ser ko. A thiangmi kan Pathian, tuzing ah na hmaika ah kan sual phuannak vialte na kan ngaihpiak i thlarau ngeih kan chiatternak na duh loin kan cawlcanghnak le chim lo ding kan chim i chim ding tu kan chim lonak, tuah lo ding kan tuah i tuah ding tu kan tuah lonak vialte zong na kan thian ṭhan dih i tuzing nangmah thangṭhatnak ah zalong te lunglawm tein thlarau thianghlim na kan cawlcanghpi nak hnga ding caah na sinah thla kan cam. Bawipa, nang cu biaktlak Pathian na si, thangṭhat awk tlakmi Pathian na si, sunparnak co awkah ai tlakmi Pathian na si. Kan sertu, a kan tlantu, kan khamhtu, a lianngan tukmi Pathian na si. Sunparnak kan in pek. Tuzing kan in thangṭhatnak zongah hin Bawipa, nangmah nih upatnak, minṭhatnak vialte co dih ko law, na fale kan caah thlarau rawl, thlarau thazaang thar ah cang ko seh. Kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Cun hla in Bawipa kan thangṭhatnak caan si ta lai. Khrihfa hlabu 50nak kan sa hna lai. Zungzal kan hngahchanmi Pathian kan hmailei ruahchannak. Thlitu hran phen awkah kan ra, zungzal hmunmi kan inn. Nangmah na ṭhutnak thladem ah mithiang him in an um. Na vanlawng hmanh kannih caah zungzal himnak a si. Fing le tlang ah sem hlanpi in vawlei um hlan zongah zungzal a ummi kan Pathian zeitik hmanh ah na hmu. Nang caah cun chan tampi hi mitṭhep kar an tling lo. Hnulei hmailei caan a um lo, zungzal hmunmi na si. Caan nih tilian a luan bangin mi sin a liampi hna. Zanmang zinglei a lo bangin kannih zong kan si ko. A zungzal kan hngatchan Pathian kan hmailei ruahchannak. Nangmah huhphenh awkah kan ra, kan inn kan phakter tuah. 348 kan sa ṭhan hna lai. Khrihfa labu 348. Keimah khamhbawi ka ningzak lo, amah rian ka ṭuan lai. Amah bia kha a ṭha bik ko, amah ka bochan lai. Vailamtah. cungah umnak a ka pek lai. Vailamtahnak cungah a ceu ka hmuh a sa, ka lungretheihnak kha a tlo dih cang. Keimah ka zumh ca ti khin ceu ka hmu, atu cun ni ta keimah ka lawm. Sa rih hna lai. 268, 268. Cunglei ram cu ka panh lengmang, mi fate in hmun sang ka phan, ka champa i ka fu hnu ah Bawipa hmun sang ah ka dirter. Bawipa ka thaw law dir tuah ning, cunnakin vancung ram nuam ah ka phan bal lo mi ram ah cun Bawipa hmun sang chin ka phanter. Thinphannak ram mui chungah hin sau deuh um cu ka zuam ti lo. Mi cheu nih um tu hmanh hna seh, kei tinhmi cu hmun sang a si. Bawipa ka thaw law dir tuah ning, zumhnak in vancung ram nuam ah ka phan bal lo mi ram ah cun Bawipa hmun sang chin ka phanter. Satan sual phur nak tong hmanh ning va bang a sang in zuan ka duh. Mi thiang mi hla sak thawng hna cu zumnak hna thlam in ka theih cang. Bawipa ka thaw law dir tuah ning, zumhnak in vancung ram nuam ah ka phan bal lo mi ram ah cun Bawipa hmun sang chin ka phanter. A sannak bik ram cu phan in sunpar ceunak cu co ka duh. Vanram phanh tiang thlacam pah in Bawipa hmun sang ah ka hruai ko. Bawipa ka thaw law dir tuah ning, nakin vancung ram nuam ah ka phan bal lo mi ram ah cun Bawipa hmun sang chin ka phanter. Cun tu cu lawmhnak bia chimṭinak kan ngei hna lai i Pathian kan cung i ṭhatnak rel in Pathian sinah lawmhnak bia kan chimṭi hna lai. Tunai ka chim cang bantukin kan ram ah buainak um lio caan, ngaihchiatnak tampi um lio caan sihmanhsehlaw khatlei in Pathian sinah lawmhnak bia chimnak ding ruang tampi kan ngei ṭhiamṭhiam rih. Nihin tiang zong rawlṭam tihal in kan chia lotu Bawipa a si. Nihin tiang cawlcang khon kan chiatu, holh khon kan chiatu le amah biak khawhnak hi kan ngeihmi set thilri vialte hna hi rak um hlah sehlaw Pathian nih rak kan pe hlah sehlaw kan inn cio hna hin Pathian bia ko hnga dingmi kan si hnga lo. Cucaah cun hi ni kan ngeihmi thil vialte song system vialte ruang zong ah lawmhnak bia chim phumi si i hinah kanmah le kan chungkhar cio i kan comi thluachuahnak tampi rel awk um ko. Cu lawng si loin kan khua le kan ram cung zong ah hin Pathian ṭhatnak tampi um ṭhiamṭhiam ko. Nihin i kan tonmi zong hi taksa lei in a har kan ti lio caan zong ah thlarau lei ah damnak ṭhawnnak a si khomi a si i a hlan ah Pathian he hawikomhnak a ngei bal lomi nih atu ahcun thuk deuh in naih deuh in kan ngeih caan zong ah a cang khomi si. Thlarau lei ah hlawknak tampi a ngeimi zong kan um hrimhrim ko lai. Cun hi kan tonmi nih hin kan ram caah thil ṭha tampi zong Pathian nih a chuahter khawhmi a si caah Pathian sinah hi kan tonmi thil vialte ruang zong ah hin lawmhnak bia kan chim ṭi hna lai i Hallelujah chorus kan sak ti hnu ah khan a donghnak kha Sayamah Sawte thlacamnak in amen kan i hrawm ṭi te hna lai. Kan dihlak kanmah le kan umnak hmun cio in Pathian sinah lawmhnak bia chim ṭi hna u sih. Hallelujah ṭha tukmi Jehovah kan Pathian Bawipa kan cungah na ṭha tuk hringhran i Bawipa nang cu Pathian na si a lianngan tukmi na si i thangṭhat awk upat awk tlakmi na si i Bawipa nih a sunparnak kan in pek upatnak kan in pek lianngannak vialte nangmah ta a si. Ka Pa nihin ah hin khamhnak a lak tein na kan pekmi ruang zong lawmhnak bia kan chim. Misual kan si i hell tla dingmi kan si ko lio ah Bawipa kan sualnak hmuhpiak loin miṭha bang kan cohlan i Fapa Jesuh ruangah Bawipa van hmun ah hmun kan serpiak ve i nunnak cauk chungah min ṭial kan si cang caah na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa vawlei kan nun chung zongah hin kan herhmi thil tampi na kan pek i Bawipa nihin tiang mualpho ning zak lo tein ka pa na kan chiah i nihin tiang kan kilvengtu kan cawmtu Bawipa na si. Thaithawh zan riah hrelh lo tein a kan cawmtu le kan eitertu Bawipa, ei khawhnak damnak kan petu le Bawipa cawlcang kho in kan chiatu, holh khawhnak, mit hmuh khawhnak kan petu Bawipa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa kan chungkhar cio ah kan herh baumi tampi ko hmanh sehlaw nangmah nih Bawipa kan herhmi a ṭha zan tin zatin na kan cawm i ka pa zeitik hmanh ah ningzak mualpho in vawlei in a kan chia siang lo ca zongah na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa zu le va hmanh rawl lo a chia lotu Bawipa nih hi hnu zongah na kan chiah rih ko lai ti zong kan zumh i na min kan in thangṭhat ko. Bawipa Khrihfabu cung zong na ṭha, Khrihfabu zong ka pan hin tiang zong hi mual kan photer lo. Bawipa pumpak cio nih kan tonmi thil, chungkhar cung kan tonmi thil hi Bawipa i lo cio hlah hmanh selaw kan tonmi thil kip in ai phuang khotu Bawipa na si i hi kan tonmi harnak te kan ruahmi le vanchiatnak te kan ruahmi hna zong hi thlarau le damnak ṭhawnnak na canter i nangmah kan hmuhtertu, nangmah kan fiantertu le nangmah a kan naihtertu an si ṭheo tawn caah Bawipa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa nih kan ram nih a tonmi vialte zong hi Bawipa kan duhmi minung lei in cun a si lo natein nangmah nih a ṭha bik in kan ram cun kan tontermi si ti zong kan zumh i zeitik ah Bawipa nangmah nih a ṭha na ti tikah hi chung nih kan luatter ṭhan hrimhrim ti zong kan zumh caah na min thiang kan in thangṭhat ko. Bawipa van le vawlei cung nawl ngeitu Pathian na si i boruak thil zong vialte ni ceu dawh kan petu zong nangmah na si i ruahsur kan petu zong nangmah na si i Bawipa hangthei hanghnah vialte a khohtertu le kan petu le ei awk phunphun he a kan cawmtu Bawipa na sinak ruang zongah lawmhnak bia kan chim. Hi kan tonmi thil vialte le kan hmuhmi thil vialte le kan comi thil vialte Bawipa kan hmuh khawhmi hmuh khawh lomi vialte zong hi nangmah sinin kan hmuh kan comi lawng te an si caah na min thiang thangṭhat in um ko seh. Sunparnak kan in pek, upatnak kan in pek, lianngannak vialte nangmah ta a si. Kan Bawipa Jesuh min lawmhnak bia kan chim kan Pathian. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Amen. Bawipa kan lungawi tuzing caan ah nangmah lo thangṭhat thei dingin caan ṭha caan sunglawi um tak in hmuhter in coter ruangah na hnen lungawi thu kan lo sim. Tuzing caan ah thangṭhatnak la in peknak in thlacamnak in thuthang ṭha in ziangtin kim kan tuah kan tuah ṭuanmi hi nangmah min sunlawinak a can theinak dingah kan nunnak kan caan ziangtin kim na kut sung lo hlan in Jesuh na min thla kan cam si Pa Pathian. Amen. Cun tu cu thawngthanhnak tlawmpal te ka vun ngei ta lai i hmasa bik ah a herhmi thawng kan thanh hlan ah lawmhnak bia vun chim ta ṭhan ka duh i nihin ah hin biakinn ah hmunkhat tein kan i pum khom kho lo na tein hmunkip ka kip in mah le umnak hmun cio in Facebook in a si ah cun Salong Hakha khua chung ummi hna caah cun Salong zong siseh kanmah he Pathian a bia ṭi Pathian thangṭhat ṭimi nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi kha lawmhnak bia vun chim ta ṭhan ka duh i ni ah cun kan ṭhutnak hmun in bu tampi ah pumh khawh a si. Duhnak poah Salong channel kan thlen siah cun duhnak poah i pumh ṭi khawh a si natein nini ah kanmah he Pathian a bia ṭimi kan unau zumhnak i kan hawidawt nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi te kha hmasa bik ka lawmhnak bia vun chim ta ṭhan ka duhmi a si. Kan theih bantukin kan ram COVID-19 tlangrai a karh chinchin i cu ruangah cun atu hi kannih Hakha lei zong zeican tiang dah pumh khawh loin tiin live in kan i pumh lai i hmunkhat tein biakinn ah i ton khawh loin kan um te lai ti hi chim awk ṭha lomi chim chung awk a har ngaingaimi dirhmun ah kan phan. Sihmanhsehlaw Pathian biak cu kan tlolh hlei lai lo i Pathian biak timi cu biakinn theng zongin biak hi a si bik hlei lo i mah le inn cio zongin a bia khomi kakip in thlarau in a bia khomi kan si ko caah kan umnak hmun cio tein atu nazi pahra in 12 tiang hrawng va si i hi pumh chung te hi cu ahohmanh nih tlolh lo tein pumh khawh kan i zuam lai i TV a ngeimi TV in cun Facebook hmangmi nih Facebook in kanmah le kan umnak hmun cio in nazi pahra si cang lai ti ahcun minute pahra hrawng a duh khan nan rak ṭhu cia cang lai i nan rak on cia cang lai i cuticun Pathian bia kan hrawm hna lai, thangṭhatnak hla kan sa ṭi hna lai i kan umnak hmun cio in pumh kel bantuk tein kan i pum rih ko hna lai ti kha vun thanh ta kan duh hna. Thawhlawm thawh caan ah thawhlawm kan thawh hna lai, kan sat hna lai i kan fale zong thawhlawm kha kan kholhter hna lai i kan chungkhar zongah khan kan fale te kan kholhter hna lai i cuticun thawhlawm thlacamtu nih thawhlawm thla vun cam zongah khan kan mi chin in pumh taktak bantuk te khan kanmah le kan umnak hmun cio in caan kan hmang ve hna lai ti kha nan theih ciami si ko bu ah kan daithlan sual lo dak hnga ding caah vun nolh ta ṭhan ka duhmi a si. Cun HCMF lei in Hakha Kaingpong sung HCMF lei in zulhphung COVID-19 kan i kham khawhnak hnga ding caah zulhphung sermi um i tulio cu kan hngalh bantukin cozah ngei deng ngei lo deng kan si tikah biaknak lei tu nih hin kanmah rian si lo tiah nan kan ti men ko lai natein a herh caah khan ram le khua nih herhmi si caah cawlcanghnak phunphun tuah si i tu zong cu zulhphung an mun ser tharmi um i cute cu nan theih ciami zong si ko lai, online zong ah a piat ngai cang ko natein nihin ah a thei lomi ca rel kho lomi hna kan rak um sual ah a ngaih tal in kan ngaih khawh nakhnga ka vun thanh ṭhan lai i July na hlei sarih nihin hin Hakha khuapi hi lockdown tuah a si i lockdown timi cu inn chungah i khumh si i inn chungah i lock khumh, i erh khumh a si cang lai i ahohmanh leng kan chuak ti lai lo. Zeicahtiah zawtnak karh chinchin i tu hi zanhnih le 30 nizan hmanh kha minung pakul an hmuh hna si ko Hakha ah. I zanhnih 30 40 zong an phan cang men lai, COVID positive an hmuh cangmi hna hi. Cucu si caah kan khua ah hin zawtnak karh chinchin i hi a karhmi hi kan control khawh deuh nak hnga ding caah tiin atu hi tuahmi si i cucaah cun nawl ngai tein leng chuak lo tein kan inn ah kan i khumh cio hna lai. Cun a herh taktak mi a um sisi ahcun i a herh tukmi dam lo ruangah si cawk hna na va herh si ahcun pakhat te nih si dawr ah vuk tiah kan kal ta lai i cuticun si kan cawk dih khan kan inn ah kan ṭin colh hna lai. Midang inn ah pial pah ti bantuk le valen pah ti bantuk um hlah sehlaw cun kan tlun kan kal tikah mask ṭha tein kan i huh hna lai i kut hrawl kan i hrawlh hna lai i cuticun ralring tein luhchuah khawh kan i zuam hna lai. Cun dawr dawr pawl hi khar dih si lai i market le sidawr le sikhan lawnglawng hi on a si lai. Sidawr tu cu zawtfah caan si tikah cawk cawk lo awk ṭha lomi a si i sidawr cu kan herhmi si caah khar awk ṭha lo. Cu bantukin sikhan sikhan pawl khar awk ṭha lo. Cun mehhang atu lio cu vitamin kan herh lio caan si, COVID-19 cu khukhan ah tam hau caah khan mehhang khi a fresh mi te i cawk lo awk ṭhat lo caah market hi khar awk ṭha lo i suimilam zanlei suimilam pahnih pakhat tiang pakhat tiang an kan on piak lai i cuticun mehhang tete cu a herh caan ah va zalh khawh a si lai. Mah belte pahnih in nuva hna i zulh in va kal si loin pakhat te lawng nih chungkhar pakhat pakhat te lawng nih a herh caan ah rang tein va cawk ta ding a si lai ti zong kha kan thawng kan in thanh ṭhan hna. Cun thil dang dawr dang vialte kha cu nan kan kharpiak dih lai. A ṭhe sain ti bantuk, satauh sain ti bantuk, kunya sain ti bantuk, laphak ti dawr, sain paohpaoh kha, dang dawr paohpaoh kha cu nan kan kharpiak dih lai i cuticun na hlei sarih in ni 25 tiang si lai i ni hlei sarih ni 25 tiang kha khar i lok khumh si lai i erh khumh si lai i cun a chin i COVID a umtu ning zoh in a karh chinchin si ahcun a chap zong maw chap ṭhan si te lai. Cun a zor deuh si si ahcun on ṭhan zong si te ko lai i zarkhat te cu vun ing ko hna u si kan ram kan khua caah si ti kha kan vun thanh ta kan duh hna. Kan theih bantukin ka dang ahcun oxygen an za ti lo. Tansi bakin oxygen hngah si i Rengkun hna ahcun vuinak tiang hmanh i tlum loin tansi bakin ruak zong vui si. Tansi lawng tein zeipaoh hi um dawh si cang caah i ralrin ngaingai kan hau i cucu nawl ngai tein Khrihfa kan si bantukin zulh khawh kan zuam hna lai. Cun Hakha i luhnak Matupi le lam cun Thantlang lei lam Falam lei in a lutmi Kalaymyo nih a lutmi lam pathum hi lam ah ci pathum hi khar a si lai i Mandalay lam lawnglawng hi CI le herhmi thilri phorhnak caah on a si lai. Mandalay lam tu cu khar si lai lo i a dang Matupi lam ah ci cun Thantlang Falam kha lam hna vialte kha cu hi zarhkhat chung cu khar a si lai ti zong kha thawng kan in thanh hna. Motor a mongtu le motor in a tlungkalmi kan si zongah hi caan te cu nan kan hrialpiak nak hnga ding caah le nan dinh ta rih nak hnga ding caah kan in nawl hna. Cun acozah zung zong kha acozah le zong nih an thanh ve i thla ni 25 tiang kha khar si ve lai i acozah zung zong an khar rih lai caah ahohmanh zung kaimi a lut chuakmi zong an um lai lo. Cute cu vun thanh ta kan duhmi hna si. Cun biaknak lei le a phuaisi dangdang organization dangdang vialte zong kha meeting tuah um lai lo. Aho bu hmanh nih meeting tuah a si lai lo. Meeting tuah lo awk a ṭha lomi a herhmi um si ahcun Zoom meeting lawnglawng in a lang in computer in internet in face sorry phone lawnglawng in meeting tuah ṭi a si lai i hmunkhat ah ṭhutṭi toṭi in meeting tuah a si lai lo. Tu bantukin online kan i pumhnak zong hi minung a tam bik pathum ti si i tam bik pathum lawnglawng nih caan hmaan in hika hin pumhnak ngeih si lai ti zong kha thawng kan in thanh ṭhan hna. Tampi kan i pumh si si ahcun a si khawh lo caah minung a tam bik pathum lawnglawng nih caan hmaan in pumh si seh ti si. Cun saulo hi rianṭuanmi construction rianṭuanmi innsa min si zongah lam a comi lam phahmi ti bantuk si zongah luhchuah si loin mah le rianṭuannak site ah riah si lai. A riak kho lomi si ahcun i thawh lo ding innte i khumh ding si lai i cun ṭuannak hmun ah riah khawh ding si ahcun riahnak tuaktan in kan umnak hmun te lawng ah kan ṭuannak hmun lawng ah riah beh i cuticun hmunkhat i kan riah cang hnu cun hmunkhat ah i ṭuanṭi si ko lai i cun atu hi lo rian ṭuan lio caan si i lo ngeimi lo rian ṭuanmi hna zong nih zing ah va kal caan lei tlun ṭhan lengmang si lo khan zarhkhat lo ah kan riak law hna lai i a riak in kal si lai. Cuticun ahohmanh a tlungkalmi a chawhvakmi um lo tein motor zong saike zong tlungkal lo tein um khawh kan zuam hna lai ti te kha hika HCMF lei in thawng an kan thanhmi zulhphung an kan serpiakmi si i cute cu zulh khawh kan i zuam hna lai i cun kanmah Khrihfabu chung zongah ruahlopi in a zawfakmi hna zong kan um sual si si ahcun thawng kan i thanh hna lai i a lang tal in telephone tal in thla kan in campiak hna lai i cuticun pakhat le pakhat thawngpang kan i theih khawh nakhnga ding caah thawngthanhtu cu daithlang hrimhrim hlah usih. Kanmah Viber group Khrihfabu Viber group zongah khan a zawfakmi um si ahcun thawng kan i thanh hna lai. Atu tiang cu Pathian zaangfahnak in mizaw cei Khrihfabu chungah kan ngei hna lo i Pathian nih a kan zohkhenh kan kilven i kan Khrihfabu chungah a zawfahmi ceimi hna um sual si ahcun sizung kalpi hna sekhan kalpi hna hau dingmi um si si ahcun zikho chungin pakhat le pakhat thawng kan i thanh hna lai. Group chung zong kan post hna lai cun pastor te zong phone kan chon ko u ti zong kha hika hmun ah vun chim ta ka duhmi si. I phone tal in thla kan in campiak hna lai. Tu lio cu inn ah valen kai awk kan ṭhat lo caah cun kanmah pastor te lawng si loin mileng kai hrimhrim zong kha kanmah zong nih mi inn ah valeng tuk valeng hna hlah usih tuk zong si lo valeng hrimhrim hna hlah usih law cun midang a lut chuakmi zong kha e tu lio cu khi inn chung luhter lo te khan a leng khan vun chawn ko hna usih law ka ti khin lu hmuh yi kha tu lio chikhat te cu kan vun phiat rih ko hna lai te zong kha vun chim ka duh i a zawfakmi member chung um si ahcun telephone in thla kan in campiak ko hna lai ti zong kha kan vun chim ta ka duh. Cun sizung kalpi, sekhan kalpi haumi um si ahcun thong kan thanh u law si kho chungin kan tuaktan lai i COVID in a zawmi hna si sual bia si ahcun COVID le a phormi motor pakhat khan i zapi motor in phorh awk ṭha lai lo caah khati khan sizung lei zong kalpi si te lai ti kha thawngthanh kan duh hna. Cun kan hnu le zong khan kanmah Viber group ah khan kan rak ka rak share cang i COVID a zawmi hna um sual si ahcun cun motor herh sual si ahcun pehtlaih dingmi phone number te kha kan in thanh cang hna i kha zong kha rak zoh ṭhan te u law i ṭuanvo lami an um i cu bantuk minung hna sin ahcun pehtlai in phone chawnh piak khawh zong kan in zuam hna lai. Nan theih lo si ahcun kanmah zong nih kan chawnh lai, kanmah zong nih kan in pehtlaih piak ko hna lai ti zong kha atu COVID hi ṭih tuk ding cu a si lo. Thinphan tuk ṭih tuk in zan zong hngilh kho lo in um ding cu si lo. Mah belte cu ngamh tuk ding zong si fawn lo i ralring te tu in um thiam kan hau ti kan hngal u sih law thinphan tuk zong um ding si lo. Pathian fale kan si bantukin kan thinlung zong hnangam tein Pathian bochan in chiah thiam kan i zuam hna lai i tulio caan hi khatlei in hmuh khawhmi ral khatlei hmuh khawh lomi ral kan si tikah lungyoka ngah dih a foi temi si caah Pathian bochan in kan thinlung zong dai tein chiah thiam kan zuam lai i Pathian tu nih kan veng sehlaw cun daithlang tuk lo te zong in ngamh tuk lo te zong in ṭhut-um khawh kan zuam hna lai ti kha vun thanh ta le vun theihter ṭhan kan duhmi hna si. Cu vialte cu tuzing kan thawngthanh khawhmi si ko sehlaw tangtang herhmi um si ahcun Viber group zongah punghman tein update thawngthanh khawh kan rak zuam lengmang te hna lai. Pathian bia kan rel cin hna lai. Tuzing kan rel hnga dingmi biaphuan dal 16 a si i caang khat in caang 20 le caang khat tiang kha a zapi in kan vun rel dih ko hna lai. Biaphuan dal 16 hmunkhat te kan rel cin hna lai. Pathian ṭihzah upatnak he dir bu tein vun rel cin hna usih. Biaphuan dal 16 kan hmuh si ahcun hmunkhat tein kan rel cin hna lai. Cu tikah hmunthiang chungin aw thangpi pakhat nih vanmi pasarih hna kha, "Va kal u law Pathian thinlinhnak khengkuar cu vawlei cungah vun thle hna u," tiah a ti kha ka theih. Cucaah pakhatnak vanmi kha a kal i a khengkuar cu vawlei ah a thlet. Cun sahrang chingchiahnak le a milem a biami hna vialte cungah a rim a chia i a fak ngaingaimi hmachia a tlung. Cun pahnihnak vanmi nih a khengkuar kha rili cung i a thlet tikah mithi hna thisen bantuk ah aa cang dih i rili chung i a ummi thilnung vialte kha an thi dih. Cun pathumnak vanmi nih a khengkuar kha vawlei le cerhti put i a thlet tikah thisen ah an i cang dih. Cu tikah ti uktu vanmi nih atu i a ummi, a rak um cangmi le a um laimi, Maw Bawipa, hi ti i bia na ceih hnanak ah hin nangmah cu na ding ko. Zeicahtiah mithiang hna le profet hna thisen kha an rak chuah hna i annih cu thisen kha din awkah na pek hna. Cucu an hmuh awkah aa tlakmi an hmuh kha a si ko, tiah a ti kha ka theih. Cun biakṭheng lei in, "A si, Bawipa, Lianngan Bik Pathian, na biaceihnak cu a hmaan i a ding hrimhrim ko," tiah a ti kha ka theih. Palinak vanmi nih a khengkuar kha nika cung i a thlet tikah nika cu mei in mi a khang. Mei in mi a khang khomi ṭhawnnak kha pek a si. Cun a lin ngaingaimi linhnak nih cun mi kha a emh hna i cu hremnak hna chungah huham ṭhawnnak a ngeitu Pathian min kha an thangchiat i i ngaichih in amah kha sunparnak an pe duh hlei lo. Panganak vanmi nih a khengkuar kha sahrang bawiṭhutdan cung i a thlet tikah a pennak cu muihnak in a khat dih i an ngan a fah tuk caah an lei kha an i seh. An nganfahnak le an hmachia ruangah van Pathian kha an thangchiat i an tuahsernak kha hna kha an i ngaichih hlei lo. Paruknak vanmi nih a khengkuar kha Euphrates tivapi cung i a thlet tikah nichuahlei siangpahrang hna nih lam an timhtuah khawh nakhnga a ti vialte kha a reuter dih. Cun limkeng kaa chung, sahrang kaa chungin le profet deu kaa chungin utlak bantuk thlarau thur pathum an hung chuah kha ka hmuh hna. Zeicahtiah annih cu khuachia thlarau an si i hmelchunhnak kha an tuah hna. Vawlei siangpahrang hna sinah le vawlei khuazakip ah an kal i Lianngan Bik Pathian ni lianngan i raltuk awkah mi kha an pumh hna. Zohhmanh, mifir bantukin ka ra lai. Taklawng in a vah i a ningzahnak an hmuh sual nakhnga lo it lo tein a ummi le a thilpuan ṭha tein a kilvengmi cu mi thluachuak an si, tiah a ti. Cun Hebru holh in Armageddon an timi hmun ah annih cu an pumh hna. Pasarihnak vanmi nih a khengkuar kha thli lak i a thlet tikah van hmunthiang chung i bawiṭhutdan cung khan aw pakhat, aw thangpi pakhat a hung thang i, "Aa lim cang," tiah a ti. Cun thawng a thang, khua a ri i nimtlau a lek. Vawleicung i minung an rak um thawk in a cang bal lomi, a liannganmi le a ṭhawngmi li ai hnin. A liannganmi khualipi cu ṭhen thum ah aa ṭhen i miphun hna i an khuapi hna cu an rawk dih. A liannganmi Babilon cu Pathian nih a philh lo i a alhmi a thinhunnak zu hrai cu a dinter. Cu tikah cun tikulh vialte kha an zaam dih i tlang vialte zong hmuh awk in an um ti lo. Cun fang khat ah talent khat hrawng a ritmi rial nganpipi cu van in mi cungah an rung tla. Rial nih hremnak cu rial in hremnak cu a fah tuk hringhran caah minung nih Pathian cu an thangchiat. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Kan ṭhu hna lai. Siahcun tu cu changchang tein kan kal lai i pekchanhnak caan si lai i pekchanhnak caah khan Pastor Ronald Cung nih thla kan campiak ta lai. A dih in Sayamah Sawte solo a vun peh te lai. Thlacam ta hna sih. Hallelujah thiangmi ka Pa, duhtu Pathian, a kan sertu kan Pathian, hmasa bik ka Pa na min thiang thangṭhat um ko seh. Nang cu Pathian vialte hna lak i cungnung bik Pathian na si i van le vawlei kan hmuhmi thil zong vialte le kan hmuh lomi zeizong vialte a ser dihtu le uktu Pathian, cungnung bik Pathian, na min thiang kan in thangṭhat kan in biak Bawipa, nihin ni zongah ni ceu thar ah na kan thawhter ṭhan i Bawipa, kan pawngkam ah harnak tampi um ko hmanhsehlaw dawtu Pathian, kan ca thil ṭha na tuahmi rel cawk lo um ṭhiamṭhiam i kan ca zumhtlak na si rih ko ca Bawipa, zumhtlak na sinak kong le a dong lomi na kan dawt hna ro ka Pa na min thiang kan in thangṭhat. Vailam cung ah Bawipa, kannih misual vialte tlanh awk ding ca fapa ngeihchun a kan pe i cross cungah thisen in misual hna kan sualnak vialte a kan thianhpiak i miding mithiang a kan sertu a fanu fapa a kan cohlangtu kan Pathian a ca na min thiang kan in thangṭhat. Vawleicung kan nun chungah Bawipa na fale hna vawleicung a nungmi thil zong vialte minung saram zeizong vialte a kan cawm kan nifate a kan zohkhenh i a kan kilvengtu kan Pathian nung na si ca ka Pa na min thiang kan in thangṭhat. Atu lio Bawipa khuasaknak caan kan ram chungah har hmanh seh duhtu Pathian Bawipa chungkhar kip hi Bawipa ti le rawl lo na kan chia lo i zingfa zanfa ti le rawl na kan cawm Bawipa kan cabuai cungah kan inn chungtang te Bawipa ti le rawl he na kan cawm rih ca na min thiang kan in thangṭhat. Kan thlawhmi ti le rawl ṭhalo mi zong Bawipa kan cabuai cung na kan ei na kan dinter i damnak ha na kan hmanter. Bawipa kut ro in na kan chilo chungkhar ki te kanmah le kan tuak zawn cio in thluachuahnak zemzet a kan petu kan Pathian ca na min thiang kan in thangṭhat i na rian ah Bawipa caan har chungah um hmanh selaw na rian ah i tel dingin Bawipa thilrit na thilrit na kan khinh lo i tu Pathian na rian ah i tel duhnak thinlung a kan pe cu ticun Bawipa lungtho tein na rian aa telmi vialte fanu fapa cungah na thluachuahnak tlung selaw Bawipa tu lio caan te dawtu Pathian chungkhar kip nih thawhlawm an rak pekmi cheu cheu kan siseh Bawipa tisik an hna an pekmi thil zong vialte a philh lo cing kengtu kan Pathian na si lai caan na min thiang kan in thangṭhat. Na sin i kan in pekmi vialte a kan petu kan Pathian na si. Kan in pek tikah petu Pathian na si kan in hngalh ṭhan i zeizong vialte cung nawl a ngeitu thluachuahnak a kan cawmtu Pathian na sinak kong lawmhnak bia chim buin Khrih Jesuh min na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Zingcaan zongah mah thangṭhat khawhnak caan ṭha kan petu Bawipa min thiang thangṭha seh. Tu. Tuzing thazaang lak ṭi ding ka duhmi cu zei caan paoh ah Bawipa bia i nun timi thazaang kan la ṭi hna lai. Maw Bawipa na duhmi tuah le a zulh ning ka cawnpiak. Na huatmi thil tuah lo dingin rak ka veng hram ko. Ka lei hi ka hmurka hram ah vengtu ṭha chia law ka thinlung sual lei mer lo dingin ka uk hram ko. Ka duh bik le uar bikmi cu zei caan paoh ah Bawipa bia ning nih nun ka uarmi le duhnak thihtak in Bawipa bia lawng ka nun ah bawi seh. Maw ka pa rem na ti ahcun hi hrai hi ka ṭhial piak siseh keimah nawl si loin na duh bang siseh Jesuh hmanh a nunnak cungah nawl a ngei bal lo. A pa duhning lawng hi a nun laireltu a si. Ka duh bik le uar bikmi cu zei caan paoh ah Bawipa bia ning i nun ka uarmi le duhnak thihtak in Bawipa bia lawng ka nun ah bawi seh. Ka minung sinak hi duhdan hlawhtlinter sual hram hlah. Kai uar in kai porhlaw sual lai vawlei mi hmai ah palh ngei lo ka siter hram ko nunnem ka Bawipa ka khualtlawnnak vawlei ah khual ṭha si ka duh e. Ka duh bik le uar bikmi cu zei caan paoh ah Bawipa bia ning i nun ka uarmi le duhnak thihtak in Bawipa bia lawng ka nun ah bawi seh. Ka duh bik le uar bikmi cu zei caan paoh ah Bawipa bia ning i nun ka uarmi le duhnak thihnak in Bawipa bia lawng ka nun ah bawi seh. Bawipa bia lawng ka nun ah bawi seh. Bawipa nih sunparnak co seh. Cun hmunkhat tein thlacam ṭinak kan ngei ṭhan hna lai i thla kan cam ṭi hnga dingmi a tlangpi kan cam tawnmi kha kan theih ko lai i Hmasa bik ah Khrihfabu ka Grace Baptist Church le cun CABC, CBC Chin Baptist Convention pum ram pumpi caah khan hmunkhat tein thla kan van cam ṭi hna lai. Cu lawng si loin hin ah kan ram ah buainak um lio si kan ram daihnak hnga ding ca zongah thla kan cam ṭhan lai i hi kan ram nangai i ṭhat khawhnak hnga ding caah ṭuanvo ngeitu hna vialte zong nih a ṭha bik in an kan tawlrel piak nakhnga ding caah le a ṭhat ṭhan nakhnga hnangam tein khua kan sak ṭhan khawh nakhnga ding caah thla kan cam lai. COVID-19 tlangraipi zong hi Bawipa nih zeitik ah dah hi caan hi hi rungrul hi zawtnak hi a kan lakpiak te lai ti kan hngal lo i Bawipa nih a ṭha ti a kan lakpiak i hi chung zong hi lungsau tein hngah zia kan thiam khawh nakhnga ding ca zongah siseh thla kan cam hna lai. Hi chung zong in Bawipa sunparnak a langh khawh nakhnga ding ca zongah thla kan cam ṭhan hna lai. Atu ah sizung ah ummi damlo tampi an um cang i hi hna zong nih damnak an hmuh zau nak hnga ding caah le minung nunnak a liam ti lo nak hnga ding caah Pathian sinah thla kan cam ṭhan lai i Bawipa nih dam tein sizung in a chuahter ṭhan hna nak hnga ding caah thla kan cam lai. Thongtlami dihlak thla kan cam piak hna lai. A ruang tampi ruangah a bikin tulio ahcun duhlonak langhter ruangah tlaih le khihmi le nihin ah kan ram buai ruangah thongtlami tampi an um i hi hna vialte ca zongah thla kan campiak chih hna lai. Cun ralzam in kakip ah ai ṭhekmi u le nau vialte zong thla kan campiak hna lai. Ram lakah ummi zong an um i midang khua ah a va ummi zong an um hna i an inn an lo chuahtak in ka dang ah a zammi ralzam vialte caah thla kan campiak hna lai. Cun kan missionary hna tu ah hi thawngpang chia lio ah hin an umnak hmun te um in rian an ṭuan cuahmah lio i kan missionary hna zong thla kan campiak hna lai i Bawipa nih ralphun kip cung khamh hna i a hman hna i thlarau tlau tampi tlai khotu an si chin nak hnga ding caah thla kan campiak hna lai. Cu vialte cu hmunkhat tein tuzing thla kan cam hnga dingmi si sehlaw kan philh sualmi kan hrilh sualmi zong pakhat philhmi zong kha pakhat nih vun cam ṭhiamṭhiam lai i hmunkhat tein thla kan cam lai. A donghnak kha keimah camnak ah amen kan i hrawm te hna lai. A camnak ngei hna usih. Cungnung bik kan Pathian Bawipa, nihin ah na hmaika kun in thla kan cam ṭhan. Bawipa kan au aw na kan theihpiak i na kan ngaihpiak zungzal caah na min thiang thangṭhat in um ko seh. Ka Pa, tuzing ah hin hi Grace Baptist Church caah thla kan cam. Nangmah na dirhmi Khrihfabu si i nihin ni tiang lam kan hruai. Bawipa mualpho lo tein kar kan hlanpitu le kan herhmi vialte he lam kan hruaitu Bawipa na sinak ruangah lawmhnak bia kan chim. Hi hnu a kal lainak vialte zongah nangmah kan in bochan ko, nangmah Khrihfabu a si. Bawipa, nangmah nih na tuurun hna hi cawm hna law, thlarau le ka Pa thazaang dermi an si sual lo nak hnga ding caah ka Pa nihin ah hmunkhat i kan i pumh khawh lo zongah hin kan umnak hmun cio tein na bia an ngaihnak thawngin le Bawipa anmah ten Baibal ca an relnak thla an camnak zongin thazaang thar la hna seh law Bawipa a hlan lio nak hmanh in Bawipa nangmah he naih deuh in karhlang ṭim in si khawh nakhnga an nun thiang deuh in karhlang ṭim in si khawh nakhnga nangmah bochan zia an thiam i Bawipa atu le cun nangmah an in fian chinchin khawh nakhnga ding caah thla kan campiak hna. Bawipa thlarau hawikomhnak thukpi in an chungkhar le pumpak nunnak cio tlung ko seh. Bawipa nangmah nih hruai hna, nangmah nih nun cawnpiak hna law kan ni nih kan tonmi thil kan boruak um tuning vialte hi thlarau mit in a hmuh zia, a cuanh zia le a cohlan zia thiamter ko hna. Bawipa cuticun chungkhar cio taksa lei zongah dam tein an um khawh nakhnga ding caah thla kan cam i Bawipa tuah Sunhin nu a dam lo tiah thawng kan theih. Nangmah nih ka pa na zaangfahnak kut na samhpiak i damnak na pek ṭhan nakhnga ding caah thla kan campiak ṭhan. A dangdang a dam lomi hna zong a rak um, an rak um sual si si ahcun nangmah damnak kan Khrihfabu member lak ah thar in tlung ṭhan ko seh. Bawipa cu lawng si loin CABC le CBC ramchung ummi kan u kan nau vialte le rianṭuantu vialte zong thla kan campiak hna. Anmah le an khua cio an umnak hmun cio ah nangmah nih kilveng hna law thlarau damnak taksa damnak an cungah tlung ko seh. Thawngpang ṭha kan theihter lengmang lo Bawipa ni ah hin zunglei zong in va tlawn va kai awk an ṭha lo i an khua zongah ka pa luhchuah khawh a si lo tikah Bawipa nangmah lawnglawng nih ka pa na zohkhenh hna na hmuh khawh hna i Bawipa nangmah nih cawm hna law thlarau le ka pa na herhmi thlarau til rawl pe ko hna. Taksa lei zong ka pa an herhmi taksa rawl pe hna law ka pa him tein khua an sak khawh nakhnga le thlarau lei zongah puitlingmi an si khawh nakhnga ding caah thla kan campiak hna. Rianṭuantu dingah ka pa ṭuanvo na khinhmi hna kan GS le an rianṭuanpi hawi hna vialte zong nangmah nih hmang chinchin hna law ka pa ṭha bikin ram kalpi khawhnak le hruaithiamnak zong thum chinchin hna fimnak pe chinchin ko hna tiah thla kan campiak hna. Bawipa cu lawng si loin nihin ni ah hin ka pa COVID-19 tlangrai nih si, ka pa kan ram hi politics umtu ning nih si, ka pa ngaihchiatnak lungretheihnak phunphun nih ka pa ram chung ummi mipi kan thinlung a zelh liopi a si. Ka pa hi lio caan ah hin nangmah lawng lawng bochan awk kan in ngei. Kan ram a thleng khotu cu nangmah lawng lawng na si ko. Bawipa mi a ṭhum khotu le a choi khotu Pathian na si i ka pa na bia kan zoh tikah hin nangmah nawl in zeizong vialte a kal dih i Bawipa nangmah nih Egypt cung zongah nawl na ngei i Babylon cung zongah nawl na ngei i Bawipa Israel cung zongah nawl na ngei i cuti ning cu Bawipa na duh ning paoh in minung na thlen hna i na duh ning paoh in minung na hman hna nak vialte kha na bia kan hmuh. Ka pa ni ni kan tonmi zong hi nangmah nih nai palh si hrim hrim lo i kan ca a ṭha bik in tinhmi ngei in rian na ṭuanmi si ko lai ti kan zumh. Bawipa nangmah tinhmi le nangmah suisammi fiannak le hmuhthiam khawhnak zong kan pe law intuar zia zong kan thiam khawh nak hnga ding ca le lungsau thinfualnak kan ngeih khawh deuh nak hnga ding ca zongah na sinah thla kan cam. Bawipa kanmah duhnak ahcun rauh hlan ah hi kan ram hi kan thlen piak ṭhan cang law a ṭhami ram, a ṭhami, a ṭhangchomi ram a si khawh nak hnga ding caah le zalong tein him tein hnangam tein khua kan saknak ram a si ve ṭhan khawh nak hnga ding caah na sinah thla kan cam. Bawipa ṭuanvo ngeitu hna vialte zong nih a ṭha bikin Bawipa an kan tawlrel piak i mipi zawn ruahnak le dawtnak lungthin ngei in lungthin cio zong ka pa an ṭhumhmi cuti cun Bawipa ram le miphun caah nunnak caan tam deuh pe in rian ṭuan kho min si khawh nak hnga ding ca zong ah thla ka cam. Bawipa ralkap lei zong an si ah cun a taikhan lei zong an si ah cun Bawipa tlangcung hriamtlai vialte hna zong an si ah kan ram ca a ṭha bikin a cawlcang i rian ṭuan kho min si khawh nak hnga nangmah thluachuahnak an cungah than tlung cio ko seh law Bawipa kan duh bikmi cu kan ram hi ṭha cang seh law ṭhangcho cang seh law dai cang seh ti kan duh. Na sinah thla kan cam. COVID-19 tlangrai zong ka pa tu ah hin a voi thumnak vun phak ṭhan tikah ka pa minung nunnak tampi a lak cang i kan ram hrimhrim ah Rangoon ha ahcun Bawipa nikhat ah mi tampi an thihnak thawngpang kan theih tikah Bawipa kan ngaih a chia i zeiti ka pa tuah awk kan hngal fawn lo. Nina ka pa nangmah kut lawng lawng kan zoh. Ka pa ngandamnak lei i kilvennak le ngandamnak lei rianṭuannak zong atu cu a rawh liopi si tikah ka pa ahohmanh nih hin kan i tlangtla kho lo i oxygen hmanh a za in kan ngei lo. Cu bantuk dirhmun i dirmi kan si lio caan ah hin nangmah kut ṭhawnnak kan herh ko, nangmah nih kan zuan hnawh law kan tlangtla Bawipa hi thil kan tonmi chung hin na sunparnak lang ko seh. Minung zeihmanh kan si lo zia kan i hngalh i Pathian nang cu zeizong vialte na si zia hi kan fian khawh nak hnga ding caah siseh law hi COVID-19 tlangrai kan tonmi nih hin nangmah kan hmuh fianter seh law Bawipa thlarau lei ah ṭhannak kan petu cang ko seh. Vawlei pumpi nih na sunparnak an hmuh khawh nak hnga ding caah cang ko seh. Ka pa zei can tiang dah kan ram ah le kan vawlei ah hin um rih lai ti kan hngal lo. Nangmah nih ka pa na hngalh i nangmah nih lak ṭhan khawhnak nawl zong na ngei ko. Bawipa nangmah nih tinhmi ngei in thil na tuahmi cungah hin ka pa hngah zia zong kan thiamter law kanmah minung duhnak lawng si loin nangmah tinhmi a tlin hlan tiang lungsau tein hngah zia thiammi zumtu pumpak pakhat cu kan siter ko tiah na sinah thla kan cam ṭhan. Nihin ah Bawipa ralzam in ka dang hmun dang a zammi u le nau vialte zong thla kan cam piak hna. Cheukhat cu Bawipa thingtang ramtang ah fur lakah Bawipa ṭha tein a khuh hmanh ngei lomi muka tangah Bawipa khuasami zong an um ko lai. Ka Pathian nangmah nih an umnak hmun cio ah kilveng hna law cumpi tlangrai zawt le fahnak phun zakip chungin na khamh hna i ti le rawl si le ai a herhmi vialte zong hni le puan zong siseh an umnak hmun le hma ah a phak khawh nakhnga ding caah nangmah nih khua kan khan piak ko. Cuticun Bawipa a rauh hlan ah an inn le an lo cio ah an kir ṭhan khawh nakhnga ding caah le hnangam tein sarem tein anmah le inn lo te ah khua an sak ṭhan khawh nakhnga ding caah ralzam vialte zong thla kan cam piak hna. Bawipa cu lawng si loin thongtlami vialte zong thla kan cam piak ṭhan hna ka pa. Tu ah kan ram buainak ruangah thongtlami tampi an um. Hi hna vialte zong nih hin a rauh hlan ah Bawipa luatnak tling an hmuh khawh nakhnga le a hmuh a piat in Bawipa an luat i cuticun zalong tein a lengah khua an sak ve khawh nakhnga ding caah thla ka cam. Ka pa thonginn chung i an um lio zongah hin nangmah nih lungsau thinfualnak pe ko hna. Thinhun in aihuang in um si loin hngahzia thiamter hna law Bawipa. Cuticun lungsau tein nangmah nih chuah caan na khiahmi a phak hlan tiang a ing khomi le a tuar khomi an si khawh nakhnga ding caah thla kan campiak hna. Bawipa thonginn chung zongah zawtnak tlangrai a phak sual lo nakhnga ding caah nangmah nih kilveng hna law dam tein an um khawh cio nak hnga ding caah le Bawipa cuticun a ngandamnak ding zongah zeihmanh chambaumi um lo tein lunglawm te dam tein thonginn an rak chuah khawh ṭhan nak hnga ding caah thla kan campiak hna. Bawipa tu ah COVID-19 tlangrai ruangah sizung ah phan cangmi tampi an ummi sizung ah a tlum lo i a leng ah mah le inn ah ai cawnghmi zong tampi an um hna. Hi hna vialte zong Bawipa damnak an hmuh zau nak hnga ding caah tuzing ah na hmaika ah anmah ai awn thla kan cam ṭhan. Ka Pa nangmah damnak kan samhpiak law pumpak cio nih hi COVID-19 tlangrai hin luat ṭhan ko hna seh law damnak hmu ko hna seh. Minung nunnak tam tuk liam cang Bawipa nangmah nih kan nunnak kan kilveng law nunnak kan lakpiak ti hna sawh hlah. Bawipa him tein dam tein an um ṭhan zau nak hnga ding caah an caah thla kan campiak ṭhan hna. Bawipa kan missionary hna, missionary Dar Thawng le missionary Sang Hlun Mang, missionary Van Lian Thawng atu ah anmah le an umnak hmun le khua cio ah Kapa rian an ṭuan cuahmah lio si. Nihin zongah an caah thla kan campiak hna. Zawtnak fahnak phunzakip chung le ral phunzakip chungin kilveng rih hna law ni tiang na kilven hna i na hman cang hna bantukin hmailei a ra laimi ni le caan vialte zongah nangmah nih kilveng hna in ka pa hmang chin chin rih ko hna. An khua le an ram an umnak ah ka pa thlarau tlau tampi an um rih. Nangmah dawtnak hngal rih lomi thing le lung le khuachia biami tampi an um rih. Hi hna vialte nih Bawipa a rauh hlan ah nangmah Pathian nung le Pathian taktak an in hngalh ve i an in biak khawh ve nak hnga ding caah thla kan cam i na fale kan missionary hna an hmur laka hmangin na dawtnak biatak theihter hna law a rauh hlan ah an khua le an ram hi Khrihfa ram Khrihfa hmanh ah ka pa piangthar taktak mi ram ah a caan khawh nak hnga ding caah le an dihlak in khamhnak an co nak hnga ding caah thla kan campiak hna. Bawipa mission rianṭuannak zong nangmah nih hmunhma kan kauhpiak chinchin law a pawngkam vialte zongah ka pa missionary thar zong kan thlah khawh hna nakhnga ding caah nangmah lam kan on piak ko. Cuticun Bawipa na ram kau chinchin in thlarau tlau tampi kan tlaih khawh hna nakhnga ding caah le na rat ṭhan hlan tiang le Bawipa kan thih hlan tiang pehzul tein na rian thiang a ṭuanmi Khrihfabu kan si khawh nakhnga ding ca zongah na sinah thla kan cam ṭhan. Tuzing na hmaika ah kan kun i kan aunak aw a tlamtling lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa na fale kan herhmi vialte na hngalh dih i a herh ningin kan thlacamnak na kan leh lai i khua na kan khanpiak lai ti zong kan na bochan caah lawmhnak he kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Cun tu cu Pathian bia kan i hrawmnak caan si lai i Pathian bia kan chimtu hnga dingmi Ordained Pastor Hoi Cung Tum lunglawm tein kan sawm cang lai. Pastor pa ai palh ve. Okay. Amah nih van theithiam lo i si. Tuchun zong sunglawi tein kan ram ah rai le tluk i kan ram a buai lio caan ah online Pathian bia hrawmnak caan ṭha Pathian nih kan zaangfah rih i kan Pathian a si, kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Facebook in le thawng an kan thanhmi tete kan rel hna tikah Kalay lei hei na cun tam tuk an thi cang. Cun Rangoon lei zongah nikhat ah za dengmang lengmang in an thih thawng kan theih tikah hin kan khuaruahhar tuk i zaza in Kawlram chungah rai nih a kan thluk i cu lio caan i Khua kan ruah i Pathian bia chim ding ka ruah ah hin a caan ah cun tha he tlung lo ngaingai. Hi lio caan ah hin zei bantuk Pathian bia hna hi dah chim ah ṭhat hnga? Zei hi dah Pathian nih theihter a kan duhmi a si hnga ti hna hi a caan ah cun ka ruat i Cun atu ling caan i ka vun ruahmi ka thinlung ah chuak ngaimi cu a hlan lio i Biakam Hlun le Biakam Thar lakar i Bible biafang theological theology pawl i theologian pawl i biafang an hmanmi ka hman a si siah cun Dark Age an rak timi muihnak caan Pathian nih zeihmanh minung sinah biathli a rak phuan lo lio caan he hna khin ei loin ka tahchunh i tutan ah hin atu bantuk boruak ah hohmanh crusade tuah zong um ti lo. Cun online sermon a thlahmi zong kha Khrihfabu tlawmte lawng kan si tikah atu lio Laimi lak a si zongah cun kanmah Kawlram ah hin Pathian bia ngaih awk le Pathian bia chimnak a hung tlawm chin lengmang tikah khuaruahhar ngaimi cu tu hi thlarau lei in muihnak ah kar kan hlan lio a si ko lo hlei ti hna hi ka ruat i cu bantuk boruak lakah Pathian bia chimnak caan ngeihmi hi Bawipa dawtnak a si ti kha lunglawmhnak bia ah van chim ka duhmi si. I tuchun ah pulpit cung i hung kai hin hika COVID in a dam lomi hna, ihkhun cungah a ril komi hna, cun sizung ah ai cawngmi hna, COVID center ai cawngmi hna, oxygen bu he ummi hna, nan dihlak kha ka hin nan kut kan in tlaih hna i thla kan in campi hna ti kha nan sinah biakchawnhnak bia hmasa bik ah vun chim ka duh. Cun kan miphun le kan ram caah retheih thabatnak a tuarmi kan mino kan fale ramtang ah a vaimi hna, a tli a zammi hna, zumtu u le nau kan miphun hawi vialte hna zong hika hin thlacamnak in kan in cin hna, kan in philh hna lo. Zeihmanh cu kan in tipiak khomi hna um lo nain thlacamnak in nan nun kan rak in hrawmh ve hna ti kha biakchawnhnak biahmaisa vun chim ka duhmi a si. I tuchun ah Pathian bia kan hnulei zong i ka chim lai tiah ka timi kha tuchun ah Pathian bia chimnak ka ngei lai. Tuchun ah chim ka duhmi cu how to appease the wrath of God asilo sile how to appease the wrath of God ti cu zeitindah Pathian thinhunnak hi kan damter khawh lai, damter khawh a si lai ti khi si. Cun cu si lo siah cun biadang ka chim siah cun how to be saved from the wrath of God. Zeitindah Pathian thinhunnak a tlung cuahmah mi le a tlung cuahmah laimi chung hin khamh ka si khawh lai ti khi tuzing ah hin Pathian bia hrawmh kan duh hna i a pahnihnak tlangtar kha ka hman deuh lai i how to be saved from the wrath to come. Silosile how to be saved from God's wrath. A ra cuahmahmi, a cang cuahmahmi Pathian thinhunnak chungin zeitindah kan luat khawh lai ti hi tuzing ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna si. Tutan Pathian bia kan chimnak i nihin hi a donghnak a changtu si. Pathian nih nunnak a kan zuar i siah cun hmai Bawipa ni khi a donghnak Pathian bia ka chim si lai. Hmai Bawipa ni i ka chim hnga dingmi cu call upon God before it is too late. A tlai tuk hlan ah caan na ngeih lio ah Bawipa au ve law khamhnak co ve. A tlai tuk hlan ah Bawipa au ve ti hi hmaizarh hmai Bawipa ni i chim ding ah thlacamnak ka ngeihmi cu a si. Kan Pathian biachimmi biahmang ai tlai deuhnak hnga ding ca tawite ka vun kir ta i kan hnulei a voikhatnak i Pathian bia ka chimmi cu the purpose of suffering, zei ruangah dah Pathian hi dawtnak Pathian a si ko bu ah a dawt tukmi hna, amah muikeng in a sermi minung cungah nganfahnak le rai le rawlṭam tihalnak le thihnak le thisen luannak harnak a phunphun hi tonter a kan sianh, zeidah ai tinhmi a si ti kha a voikhatnak ah kan chimmi cu a si. A voihnihnak ah kan chimmi cu a reason for God's wrath upon mankind. Zei ruangah dah Pathian hi a dawt tukmi minung cungah a thin a hun, zei kan tuahmi set nih dah Pathian hi a thin a khoih cem i cu ruangah cun a thinhunnak hi kan in ti kha reason for God's wrath ti hi a voi hnihnak ah kan chim. A voi thumnak ah kan chimmi cu different aspect of God's wrath. Pathian thinhunnak hi muisam phun phun in a lang i cu Pathian thinhunnak a dotdot kan ti lai maw, muisam phunphun kan ti lai maw, Pathian thinhunnak a phunphun a langmi hi zeidah an si? Atu i kan tonmi Pathian thinhunnak kha ta zeidah a si? Mehin Pathian thinhunnak hi a dong cang lai maw? Mah hnu hmailei ah hin Pathian thinhunnak dang tah phun dangdang in retheih thabatnak vawlei a tlunternak in a cang rih lai maw ti kha different aspect of God's wrath ti kha kan hnulei ah kan chim. Cun kan hnulei bik a donghnak i kan hnulei i kan chimmi cu, a vawilinak i kan chimmi cu, tuchun i ka chim hnga dingmi cu how to be saved from God's wrath ti si. Cu how to be saved from God's wrath, zeitin ah Pathian thinhunnak in khamh kan si lai ti ka chim lan ah kan hnulei i ka chimmi te kha vun ṭawh ta ka duh i kan hnulei i Pathian thinhunnak muisam pali ka chimmi cu pakhatnak ah God's wrath of rejection. Pathian nih mi zeimaw miphun chungkhar, chungkhar kan si zongah, pumpak kan si zongah, miphun kan si zongah Pathian nih a hlawt hna nak hin a thinhunnak a langhter. God's rod of rejection. A caan caan ahcun mipa pakhat zong a si ah, chungkhar pakhat zong a si ah, khua khuakhat zong a si ah, cun miphun pakhat a si zongah a thinhunnak kha zei in a langhter cun hlawtnak in hlonhchehnak in auh ti lonak in Pathian nih hin a thinhunnak a langhter ti kha pakhatnak a kan chim. A pahnihnak a kan chimmi cu consequential wrath of God kan tuahmi nih a hun chuahpimi dantatnak kha Pathian thinhunnak pakhat a si. Phundang ka chim ahcun sowing and reaping wrath kan tuahmi man kan zun lai nak i Pathian thinhunnak a fawinak cun thil sual kan tuah lengmang tikah cu kan tuahmi kong ah Pathian a thinhung i kan tuh bantuk tein a kan zuntermi khi consequential wrath of God tiah kan hnulei ah ka chimmi cu a si. A pathumnak i kan chimmi cu wrath upon Israel ti si. Pathian hi Israel mi hna cungah thian a hung i Israel mi hna ca hin a dang tein a thinhunnak a bungh te lainak ni le caan kha Pathian nih a chia i cucu wrath upon Israel tiah ka ti. Israel mi hna cung i Pathian thinhunnak asilo sile miphun cung i Pathian thinhunnak ti zong in kawh zongah va kawh khawh a si hnga i cucu zeitik ah a si lai ti cun kum sarih harsatnak kha wrath upon Israel ka timi cu si. Zeiruangah dah kum sarih harsatnak cu Israel mi hna cung i Pathian thinhunnak a si tiah ka ti tiah cun Jeremiah nih Jacob trouble, Jacob tefa teminnak tiah a hman caah Israel hna cung i Pathian thinhunnak tiah ka timi cu a si. I cu Israel mi hna cung i Pathian thinhunnak cu biatluang deuh ka chim si ahcun a ra laimi kum sarih chung i a cang te hnga dingmi Pathian thinhunnak tuzing zong ah kan relmi biakam dal hlei ruknak i khengkuar vanmi pasien hung lang i pakhatnak nih a khengkuar a vun bungh, pahnihnak nih a vun bungh i vawlei ah harnak a phunphun ti vialte thisen ah ai can dih lainak le release chung i ummi thilnung vialte an thih lainak le muihnak a tlun lainak le hacang rialnak a tlun lainak vialte kha wrath upon Israel kum sarih harsatnak chung i a cang te hnga dingmi nganfahnak Pathian thinhunnak cun si ti hi a pathumnak ah kan chimmi cu a si. A palinak ah kan chimmi cu eternal wrath of God upon unbeliever zumlotu hna cungin Pathian hi a thinhung i cu a thinhunnak cu zeitik hmanh ah a dong ti lomi a dong ti hnga lo dingmi a si. Eternal wrath of God upon unbeliever zumlotu vialte hna cungah Pathian thinhunnak a tlung te laimi cu a dong ti lo dingmi Pathian thinhunnak a si ti kha kan hnulei ah Pathian thinhunnak muisam pali kan langhter i cu Pathian thinhunnak muisam pali chung cun zeitindah kan luat khawh lai, zei bantuk ṭuanvo dah kan ngeih, zeiti kan ti ah dah Pathian hi kan cungah a diriamh khawh lai ti hi tuzing ah hrawmh kan duhmi hna a si. Pathian thinhunnak kong kan chim tikah theih sual a fawi timi si. Thinhun a hmangmi minung kan si ve caah kanmah i kan thin a hun tawn bantuk khin Pathian hi a thin a hung ve rua ti kan ruah sual lo ding kha pakhatnak te ah sermon chung i ka luh hlan ah vun chim ta ka duh i a caan ahcun kan fale hna kan dawt tuk ko hna bu ah kan chimh hna kan chimh hna i kan chim an ngaih hna lo tikah kan thin kha a vung bahluk sual i kan kut hna a zuang i bengh lo ding hna kan bengh hna i tuk lo ding hna kan tuk hna caan khi um. A ruang cu minung kan si caah kan thin tawinak kha kan thlah bahluk sual i chim lo ding hna kan chim, tuah lo ding hna kan tuah. Khi bantuk khin Pathian hi kan cungah a si ve lo ti kha vun chim ka duh i Pathian thinhunnak tiah kan ti tikah Pathian cu thil sual ka vun tuah paoh ah a thin a hung i dan a vun ka tat i laksawng ka pek paoh ah khin a thin a dam ti phun khin kan ruah lo ding ah hin tuchun ah hin ka duh ngaingai mi a si. Vawlei i vawlei i an biakmi hna vawlei pathian hna tu cu an lung an ton hna lo tikah rai a tlunter ti hi hlanlio nu le pa nih rak zumhmi a si. Cucaah uite, arte, vokte in raithawi tawn a rak si. Cuticun an khuazing an pathian kha a thin kan damter tian ti vok te an rak pek, hlut peknak te an rak tuan thangṭhatnak in Pathian thinhunnak hi kan damter tiah an rak ruah i rai an rak thawi lengmang nak a si. Raithawi timi hrimhrim a sullam hi Pathian kan khuazing a thin a hun caah kan cungah rai a tlunter i thawi ti cu a lung kan va tluanh ti khi si. Sinain tuzing i ka chim dingmi Pathian thinhunnak cu zeitindah a dam khawh lai asilo sile Pathian thinhunnak in zeitindah kan luat khawh lai ka timi hi Pathian a thin a hung tuk i thil sual kan tuah ruangah cu thil te kan va pek ahcun kha thil te kan pek ahcun Pathian hi a thin a dam lai rai le nganfahnak vialte a kan lakpiak dih lai ti pungsan i kan ruah lo ding hi biahmaisa van i denh ta ka duhmi a si. Tuzing ah Bible ca pakhat te rel ka duhmi cu Matthai dal thum si lai. Matthai dal thumnak caang sarihnak te kha kan caan a tawi khawh nakhnga ding ca caang sarihnak te kha ka rel lai. John nih baptisma a pek lio caan a cangmi thil John nih Farasi mi hna le Sadusi mi hna a tinak hna kong kha si. Caang thumnak dal thum caang khatnak na rel si ahcun tipil baptisma petu John cu Judea ram car ah khan thawngṭha chim i nan sualnak hi ngaichih u van pennak cu a nai cang tiah a aupi i cu aupi lio caan ah cun ngaihchihnak hmelchunhnak ca baptisma kha pek hna i cu baptisma a pek hna nak cun minung tampi an ra. Caang sarihnak te kha ka rel lai. Sihmanhsehlaw annih nih Farasi mi hna le Sadusi mi hna tampi baptisma a peknak hna i an rat kha a hmuh hna tikah a thawh hna i, Nannih rul cithlah hna, aho nih dah a ra laimi thinhunnak chungin zam dingah ralrinnak an pek hna tiah caang sarihnak ah ti hna. Caang riatnak ah cucaah ngaihchihnak he ai tlakmi theitlai tu kha va tlai u. Caang kuanak kannih cu kannih cu pa Abraham kan ngeih ko tiah nanmah le nanmah kha i ruat hlah u. Zeicahtiah kan Pathian Zeicahtiah Pathian cu hi lung hna lak chung hin Abraham fale caah hi lung hna lak chungin a chuahter khotu Pathian a si. Cucaah Abraham kha hringsortu pa kan i ngeih ko tiah maw nan hna ngam sual lai u cih. A ra laimi thinhunnak chungin aho nih dah zam dingah ralrinnak an pek hna tiah John nih Farasi mi hna le Sadusi mi hna vialte kha a baptisma peknak hmun i an rak rat lio caan ah khan a rak sawh chih hna i zeitin a kawh hna ti cun rul cithlah hna tiah a rak kawh hna. Rul cithlah tiah kawhmi hna biafang hi anmah chan lio ah cun bia vialte lakah biafak bik cem a si. Rul fa ti cu ai dawh lo taktakmi Satan fa, rul fa, khuachia fa ti cu a sullam ai khat dihmi a si. Nihin ah mah hi he biafang ai tlukmi ka kawl i ka hmuhmi cu hnam ngei ti hi nihin kan chan i hnam ngei ti hi le Jesuh chan lio le John chan lio i rulfa ti hi a khi ngai tluk bak ti si. Rulfa ti le hnam ngei ti hi a sullam zong ai khat i a khing zong ai tluk in ka chiahmi biafang pakhat a si. Voikhat cu ramdang ka kalnak ah thawngṭha ka chim i piangthar lo vialte hi hnam ngei nan si tiah ka ti hna i an i cinat lo tuk, an lungtling lo tuk. Sinain Bible kan zoh a si siah cun hnam ngei ti cu na chungah khuachia um tinak si. Hnam nih khuachia nih an uk tinak a si. Rulfa ti cu khuachia hrinthlak na si tinak si. A sullam ka nai zon a si a sullam kai khat. Rulfa kanmah zum lotu vialte rul cithlah kan si tiah an kan cawnpiak tikah kan lung a fah ti lo tikah kanmah kan chan i kan huatmi biafang khan ka thlen i piangthar lo paohpaoh Jesuh Khrih thlarau a ngei lomi paohpaoh hi hnam ngei nan si ka ti hna i an lungtling lo taktak i Rengkun ah ka vung phan i vanlawng ka rawng ka phak bak ah kan khuanu nih a rak ka don i vei na phungchim na thlen deuh a hau pulpit cung hna an piangthar lo kha hnam ngei na timi hna kha biatak ma si ma ka kha ma te khan phungchim phung ma si te khan vanlawng ka rawng ka phak bak ah khan a rak ka der i Pathian biaruahnak zong kan ngei. I Jesuh nih Jesuh nih lamkaltu dingah ai hmanmi John nih cun Farasi mi hna thluachuah vialte lakah thluachuah a co ti ai hmumi hna Sadusi mi hna kha baptisma a peknak hna hmun an rak rat tikah zei in a rak kawh hna tiah cun nannih rul cithlah hna rul tefa hna Satan chung na chuakmi hna Satan fale hna tiah a rak kawh hna i Pathian thinhunnak chungin zam dingah aho nih dah ralrinnak an pek hna i ngaihchih hmelchunhnak baptisma peknak hmun ah hin nan ra phak khawh ve tiah Jesuh nih John nih a rak ti hna nak hi tuchun i kan tlang tar i ṭhumhnak Baibal cacang ah lak ka duhmi a si. Cucu sau nawn te ka vun rel. A pakhatnak ah aa vun chim ka duhmi cu how to be saved from God's wrath of rejection. Pathian nih a kan hlawtnak in Pathian nih a kan hlawt hlawtnak in a thinhunnak a langhternak chungin zeitindah khamh kan si khawh lai ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si. Pathian thinhunnak kha muisam phunphun a um caah Pathian nih kan innchungkhar kha a kan hlawt a si si ahcun Pathian nih nai hrawng hi a ka hlawt i biathli a ka ruah duh ti lo a si si ahcun kan khua hi Pathian nih biathli a kan ruah duh ti lo a kan hlawt a si si ahcun kan miphun hi Pathian nih a kan hlawt i biathli a kan ruah duh ti lo i hnu a kan chit a si si ahcun cu Pathian thinhunnak hlawtnak i a langhtermi thinhunnak chung cun zeitindah khamh kan si khawh lai ti hi tuchun ah a pakhatnak ah chim ka duhmi si. Bible ca kan zoh tikah khuaruahhar ngai simi cu Rom dal khat caang 20 le caang li na rel si ahcun Pathian nih annih cu an thinlung kha an duhmi paoh tuah dingah a thlahthlam hna e ti. Zeiruangah dah nu le nu vawlei cung an sual i pa le pa an sual i an chiathla thleidannak hi a thian i sualnak an tuah an i nuamh khawh tuk tiah cun Pathian nih a thlahthlam hna caah a si. Pathian nih rak thlahthlam hna hlah sehlaw sualnak an tuahnak han an diriam hnga lo i Bawipa an kawl ko hnga. Nihin ah vawlei cung mino tampi, innchungkhar khar tampi, miphun tampi, pumpak tampi nih Pathian zei kan rel lonak le sualnak kan tuah zong i i phuhrunnak pakhat hmanh kan ngeih lo i kan tuahmi sualnak fihnak zong kan ngeih lo i sualnak chung kan ni diriamhpi khawh lengmang mi hi zeicah dah si tiah cun Pathian thlahthlammi kan si caah a si. Pathian nih a ka thlahthlam caah nai hrawng Bible carel lo ka huam lonak hi si thlacam ka huam bak lonak hi Pathian nih a ka thlahthlam ca hoi a si maw sual ka tuah tik zong i cu sualnak i ka diriam pengmi hi Pathian nih a ka thlahthlam ca a si maw Roma pei fiang tein a chim hi duh paoh i sualnak tuah dingah a a thlahthlam hna tiah a ti hi Bible cadang na rel ṭhan rih si ahcun Salm 81 caang 12 khan na rak rel a si si ahcun Pathian nih anih cu lungkhonnak kha pek hna i an duhmi paoh tuah dingah khan lungkhonnak a pek hna ti lungkhong lakin a kan tuahtu Pathian a si ti hi na hngal maw? Zeitluk sermon ṭha ṭha na ngaih len zong i na lung a khon tuk i na zei a poi lomi hi Pathian nih an thlahthlammi hoi na si bia a si maw? Nizan ah kan unaupa nih rian a kan bawm i annih hi keimah nak an tlawmpal te upa deuh vakmi si. Cucu a no lio ahcun pangan nawn amah tawk i thazaang ngei zong khi si. Sinain tu cu hung upat ve cang tik zong ah a si lai. Cu lawng si loin zu ding tukmi kha si a phaw dih i a ther i rian kha ṭuan i rian a ṭuanmi kha ka zoh i na no lio ahcun na rak ṭhawng tuk nan aw tiah ka ti. A ka rak ṭhawng lo cu ka no lio zong ah mi ṭhawng ka si bal lo cu tiah a ti. Kannih cu sia cung kan hrut tuk cu ta tiah a ti. Zeidah na hruhnak cu si ka ti. Nu le pa bia kan rak ngaih lomi le Pathian biatak kan theih lomi kan hrut bak ko zu kan rak din pengmi hi tiah ti zu a din tuknak a ther bak khan a ther i ka vun capo i khuazei bu dah na si ka ti cu bu ti a bu kha cu ka chim lai lo i cu bu tiah ti na pastor te hi hi tluk member zu tama na ngeih ko bu hen maw an in len lo tiah khan ka hei ti zeitin dah a ka leh hnga ti kha thei ka duh i na pastor te hi tluk zu tama na si bu hen maw an in len lo i crusade an in tuah piak lo na pastor te hi an daithlang tuk hi tiah ka ti A ka lehmi cu sia cung ka pastor te an dai thlang hrim hrim lo. Voi hra hrawng crusade in ka tuah piak cang. Ka pastor te an fel tuk an ka dawt tuk tiah ti ma cu zu tama nih cun a pastor te thangchiat ka pakhat man duh lo ma kha ka di bung riam ngai. A ther bu khan na pastor te lung an si lo he ka ti. Ah sia cung ma te han si lo ka pastor te nan ka dawt tuk. Phung hi voi tam tuk an ka chim, crusade voi tam tuk an ka tuah nain atu tiang keimah hi ka bon lo ca le zeirua ka si lo ca hin atu tiang Pathian dawtnak ka theih khawh lomi hi si tiah a ti. Inn bak hna crusade voi hra tuah i Pathian dawtnak kan theih khawh lomi hna hi Pathian nih lungkhonnak a kan pek ca hna a si maw? Pathian hlawtmi kan si ca hna a si sual maw ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Apostle rianṭuannak dal sarih caang 40 le caang hnih na rel siah cun Pathian nih Israel mi hna kha a mertak hna i ti a mertak hna ti cu hnulei a chittak hna i an duh paoh khan an duhmi paoh va bia hna seh a ti. Van arfi le thlapa bia dingah khan hnu a mertak hna i hnulei a chit hna e ti. A caan ahcun Pathian nih Israel miphun hna hi za seh ti hnu a chittak hna an duhmi paoh va bia hna seh ti a caan ah cawfan bia a caan ah arfi le thlapan bia a caan ah Baal pathian an bia an duhmi pathian paoh khan bia Pathian nih caan zeimawzat hi a thlahthlam hna caan a um dawkaw. Nannih innchungkhar khar Pathian nan hlam bak lomi hi Pathian nih an thlahthlam hna si sual maw? Nizan ti ni ah kan khua pastor pa Hniarlawn ummi pa ha bia kan i ruah i atu cu khoika dah na um ka ti Hniarlawn ah ka um tiah ti a hlan kha a hlan na umnak fiar ti ah khan tah hodah um tiah ka ti midang an um tiah ti aw an i thleng hlei hnga maw ka ti eh zei dik hngal ve hlah ka ti aw fiar ti cu kan pu le kan pupa khua kan pu le khua si Fiarti Pathian minung an um hi cu a har ngaingai. Aho zong hi fiarti a kal hna selaw an i thleng lai tiah ka ruat lo. Abraham zong nih hin a chei theng hna lai ka ti lo tiah mah cucu kan khua pastor pa cu ka ti. Kan khua le kan ram hna caan caan ahcun Pathian hlawtmi kan si sual maw? Aho evangelist thlah zongah ai thleng bak lomi khua hna dawh kan rak um cu khuavan chia bak kan si. Aho an kal zong anmah ning peng ai thleng bak lomi khua hna rak um hi vanchia taktak si. Pathian nih nu an chittakmi hna khua hoi nan si sual maw? An duh paoh in rung um hna seh tiah Pathian nih hnu a kan chittakmi khua le ram le miphun hna kan si sual maw? Aw ti hi kan nun i dap dingah thazaang fak pin pek kan duh hna. Thessalon khua i Paul nih a voi hnihnak ca kuatnak ah tette Paul nih a khanmi cu Thessalon kuat hnihnak dal hnih caang hlei khat le caang hlei hnih na rel siah cun Pathian nih khan e ti lih an zumh khawh nakhnga ding caah lih zumhnak thinlung kha pek hna e ti. Cu lih an zumhnak cun thil dik lo ah khan diriam te khan khua an sa kho ve ti. Nihin ah biatak na theih lomi le lih le hrokhrol lawng te na zumhmi hi Pathian nih lih zumhnak thinlung an pek ruang hna a si sual maw ti hi tuchun ah fakpiin nihin ah na dirhmun Pathian na hlam bak lomi nangmah lawng na um zong i Pathian ngaihnak thlarau na ngeih lomi zei sualnak na tuah zong i na di a riamh pengmi hi Pathian nih an hlawt i a thinhunnak kha hlawtnak in na cung i a langhter hoi a si maw ti hi tuchun ah sawm le thazaang pek le nun i dah dingah sawm kan duhmi hna a si. Cu Pathian hlawtmi sinak in a thinhunnak kan cungah a tlungmi chungin kan luat khawh nakhnga ding caah Salm caṭialtu hna nih Israel mi hna kongah thla an cam tawn bantukin Bawipa, zeicen dah na kan hlawt lai? Zeicen dah na kan hlawt lai? Bawipa kan thlacamnak hi kan ngaihpiak ko tiah Bawipa na ka hlawtnak hin ka ngaithiam law, ka char ṭhan law, na hma hi keimah lei ah hoi ṭhan law tiah Bawipa lei na kir a si siah cun hlawtmi kan sinak kum zeimawzat chung hin Bawipa na kan khamh ko lai ti hi tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna a si. Pathian thinhunnak in na zam ve Pathian thinhunnak in khamh na si ve nak hnga ding caah tu chung ah hin ralrinnak pin pek kan duh ve. Nan innchungkhar kha hi hlawt nan si maw? Nan zate in piangthar pakhat hmanh nan um lo hna kha zeitluk in dah ngaihchia si. Pa bik nih nu bik thlacam a sawm i a huam lo te hna nan zate in atu tiang Khrihfa si ve i Bible ca tlaniam i rel i Bible thawtnak hmanh a thei bal ve lomi hna innchungkhar khar hna rawl hmunkhat te ei taniam ah ten thlacam lomi hna thlacam bal lomi innchungkhar khar hna Bawipa lei ah mer caan a cu cang. Bawipa lei mer lo Bawipa, nihin ni tiang hlam awk kan in hngalh lomi hi na thinhun ca a si. Na thinhunnak hi Bawipa kan ṭhial piak cang law, na hmai kan hoih ve law, biathli kan ruah ve law, na bia hi na bia bantukin kan tehter ve law, na hmaika kun le thlacam hi nuam in kan theihter ve tiah kan kir a si siah cun Bawipa cu misual hlaw lotu a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Nihin Hakha khua chungah kan mi ngei deuhdeuh pawl, kan khuasak kho deuhdeuh pawl piangthar pakhat hmanh an um lo. Piangthar lo lawng tein si dih. Pathian minung hna chawlava ngeih le Jesuh ngeih hi kem khawh a si ko dawkaw. Chawlava ngeih hi sual a si hrimhrim lo. Chawlava tampi ken hi sual a si lo. Sihmanhsehlaw phaisa duh tuk tu cu sual a si nain chawlava tampi ken hi sual a si lo pei tiah suingun chawva tampi ngeih bu hin Jesuh zong bawiter khawh ṭhiamṭhiam a si ko. Na ngeih buin Bawipa sinah kir law Bawipa nih an cohlan ko lai. Thil sual na tuahnak khan kir law Bawipa nih an ngaihthiam ko lai. Bawipa nih caan saupi an hlawtnak khan kir law Bawipa nih an cohlan ko lai. Na pu le na pa le khan na pu le na pa le chan khan Khrihfa an rak si cang lo ma kha? Nan pu nan pa le chan khan Khrihfa an si cang lo ma kha? Sihmanhsehlaw nangmah chan tiang Pathian biatak a duhmi pakhat hmanh an um lomi kha ziah nai hngalh lo? Bawipa lei ah kir law Bawipa nih an thlen hrim hrim ko lai. Zuding na si zongah, pumsa nuamhnak i khua sami na si zongah, ningcang lo i khua sami na si zongah Bawipa nih ngaihthiam khawh lomi sualnak a ngeih ṭung lo. Bawipa lei ra kir law Bawipa nih hlawtmi innchungkhar kha na sinak in hlawtmi pumpak nun a ngeimi na sinak in hlawtmi khua kan sinak in hlawtmi miphun kan sinak in Bawipa nih a kan cohlan ko lai ti hi how to be saved from the God's wrath of rejection. Pathian nih a kan hlawtnak i a thinhunnak a langhnak hin Bawipa lei ah kan kir a si siah cun kan luat ko lai ti hi tuchun ah a pakhatnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu how to be saved from consequential wrath of God. Tungah kan tuah man Bawipa nih duh tawk in va zun seh tiah kan tuah man a kan zunter cuahmah mi Pathian thinhunnak hin zeitindah a pahnihnak ah khamh kan si khawh lai ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. A pahnihnak Pathian thinhunnak cu a tam deuh cu zumtu cungah a cangmi si i zum lotu zong nih an zun ve ko nain a bik cu kan tuah man kan zunmi Pathian thinhunnak hi cu zumtu cung deuh ah tam deuh in a lang in ka vun langhter ko lai. Pathian minung hna nih ah zumtu kan si hnuah mipiangthar kan si hnuah ahodah sualnak tuah lo tein ka pianthar ni nihin ni tiang kum tiah a ti ngammi um lai. Kan pianthar hnu zong hin minung mithmuh ah siseh, hmuh lo ah siseh, tlinlonak tampi he khua sami zumtu kan si. Pathian nih cu zumtu nih sualnak kan tuah tikah a thin a hung i cungah thinhunnak cu a kan zunter ṭheo tawn. Cucu Galatia Paul nih voi tampi a chim. Na tuh bantuk bak khan na zun lai. Fungvei na tuh ahcun fungvei na zun ko lai. Thlarau lo ram i thlarau thlaici na tuh siah cun thluachuah zungzal nunnak na zun lai i tisa lo ram i na tuh siah cun thihnak na zun ko lai. Na tuhmi bantuk te khan na zun lai timi kha consequential wrath of God tuh man kan zun lai dingmi Pathian thinhunnak tiah ka timi cu a si. Kan tuah man thil sual kan tuah ruang i kan zun dingmi dantatnak chungin kan luat khawh nakhnga ding i a phi cu a fawi te i thil ṭhalo thlaici kha tuh ti hlah law cu Pathian thinhunnak cun na dam ko lai ti hi a pahnihnak i chim ka duhmi cu a si. Salm kan vun rel si ahcun Salm 107 caang hra in caang 20 na rel si ahcun Pathian bia kha zei an rel lo caah khuamui lakah le thihnak thladem ah khan a ṭhutter hna i nganfahnak a phunphun a pek hna ee ti. Pathian bia kha zei an rel lo caah thihnak thladem ah an ṭhu. Nihin kan miphun le kan ram hi khoika dah kan ṭhut tiah cun thihnak thladem ah kan ṭhu. Thihnak thladem ah kan ṭhu i thihnak thladem ah ṭhumi vialte hna hi Pathian biatak an rak doh caah a si tiah Salm 107 ah Israel mi hna kongah Salm caṭialtu pa nih tette a khaan. Asinain cu thihnak thladem le harsatnak chon um lio caan ahcun keimah lei ah an i mer i maw Jehovah kan harnak chung na kan khamh ko tiah thla an cam tikah Pathian nih a hna a chit hna i a khamh hna ee ti. Tuchun ah tuah man kan zun hnga dingmi Pathian thinhunnak chungin kan luat khawhnak hnga ding caah cun we need to repent our sin kan sualnak kha kan i ngaichih hrimhrim i amah sinah kan kir a si siah cun tuh man kan tuah man kan zun lai dingmi Pathian thinhunnak in Bawipa nih a kan luatter ko lai ti hi tuchun ah chim ka duhmi si. Kuatkhat John dal khat caang riat caang kua na rel siah cun kei cu sualnak ka tuah lo na ti si ahcun na chungah biatak a um lo sihmanhsehlaw na sualnak kha Pathian sin i na phuan a si si ahcun Pathian cu a dingmi le zumh a tlak i na sualnak vialte an thiantertu Pathian a si ee ti. Sualphuan thlacam hi tuhman kan zun lainak chung i kan luat lainak lampi a si ti hi tuchun ah nan sinah chim ka duhmi a si. Kuatkhat John nih hin zumtu nun kong voi tampi a langhter i cu zumtu nun le sualnak le tuahman i kan zun dingmi thihnak tiang phaknak kong kha voi tampi a langhter i kan van zoh ta hmanh lai. Kuatkhat John dal nga caang hleiruknak na rel siah cun zumtu pakhat nih sualnak a tuah tikah thla va campiak awk mi dingmi le thla va campiak lo dingmi tiin pahnih a ṭhen i John nih a timi cu zumtu ku le ka nau hna nan unau pakhat khat nih sualnak a tuah i cu a tuahmi sualnak cu thihnak tiang a phan dingmi a si lo a si siah cun an ca ṭha thla tein va cam law thla nan campiak hna a si ahcun an dam ko lai tiah ti. Cucu thihnak tiang a phan lo dingmi zumtu nih kan tuahmi sualnak a si. A tang deuh na vun rel si ahcun sihmanhsehlaw thihnak tiang a phakpitu sualnak a tuahmi ca hna tu ah khan cun thla va cam u tiah kan ti hna lo ee ti. A sullam cu na cam zongah an thi ṭhiamṭhiam lai tinak khi si. Pathian minung hna zumtu nih sualnak lente kan i celh i sualnak zei rel loin kan kalpi tikah cu kan sualnak man ahcun thihnak tiang zun khawh a si. Cucu consequential wrath of God tiah tuhman tuahman kan zun hnga dingmi Pathian thinhunnak tiah ka timi cu a si. Cathiang nih a kan hmuhsakmi nan sinah nolh ka duhmi cu a si. Pathian minung hna zei cu dah thihnak tiang a phaktertu sualnak le zei bantuk sualnak cu dah thihnak tiang a phakter lotu sualnak a si. Ruah fawi timi cu lihchim hi thihnak tiang a phakter lotu, nupa sualnak hi thih tiang a phaktertu tiah ruah fawi te. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun mi cungah na thin a hun siah cun lainawng na si ti minu pakhat mipa pakhat kha duhnak bit in na zoh siah cun nupa sualnak na tuah si a ti caah aw cu sualnak zong cun a luat khomi um dawh kan si hoi lo. Cathiang nih a kan hmuhsakmi thihnak tiang a phakpitu sualnak cu zei bantuk sualnak, zei bantuk sualnak, zei bantuk sualnak si loin thihnak tiang a phakpitu sualnak cu ngol hngal lo i kan tuahmi sualnak paohpaoh hi thihnak tiang a phakpitu an si. Na ngol colh hnga dingmi sualnak hi zeitik hmanh ah thihnak tiang a phakpitu sualnak an si lo. Nupa sualnak a si zongah ngol law cu nupa sualnak na tuahnak nih thihnak tiang an phakter lai lo. Pumsa nuamhnak nan na tuahmi zong kha ngol law na ngolmi sualnak paoh kha thihnak tiang a phaktertu a si lo. Sihmanhsehlaw ngol loin na tuah pengmi sualnak paohpaoh kha thihnak tiang a phaktertu sualnak cu an si ti hi tuchun ah nan sinah chim ka duhmi a si. Salm caṭialtu pa nih Salm 109 caang 20 in caang 20 le caang sarihnak ah Bawipa sin kir dingin a sawm hnanak hla a ṭialmi cu Maw Bawipa kei cu mi sifak ka si kei cu sifakmi le mi chambau ka si tiah ti law Jehovah Pathian sinah ra kir law Jehovah Pathian nih na sualnak vialte khan ngaihthiam lai i na harnak chungin an ngaihthiam ko lai an luatter ko lai tiah Salm caṭialtu pa nih a ti bantukin Pathian minung hna mi chambau kan si le mi tlamtling lo kan si hi i hngal u selaw kan sual vialte Pathian hmaiah bung in amah sinah kan kir a si ahcun kan pianthar hnu i Pathian thinhunnak vialte hi Bawipa nih a kan ṭhialpiak ko lai. Na tuahmi ruang i na zun hna dingmi kha Bawipa nih an ṭhialpiak ko lai ti hi sawm kan duhmi hna a si. Zumtu lakah hin fung tuk siseh law hodah tamcem tuk si hnga ti kha bia kai hal i zumtu a piangthar ciami lakah fung tuk siseh law aho hi dah tam cem tuk ding kan si hnga tiah cun a phi cu Jeim nih a ti bantukin sayate hi evangelist le pastor te hi voi tam cem tuk ding kan si hnga piangthar lak ah hin. Zeicahtiah cun cu piangthar a si ṭung i piangthar nih kan sualnak tampi lak i kan sualnak tampi a hrampi cu Pathian bia hna ningcang loin kan chim i kan duh paoh Pathian bia zapi kan in merhpiak hna i cawhnuk bantuk i ti cawh lo Pathian biatak pek loin duhmi paoh kan in pek hna i nuam sul i kan in kalpimi hna te hna hi Bawipa nih fungtuk nakin kan zunter sehlaw tamcem tuk kan si hnga. A caan ahcun khua ka ruat i sualnak pakhat caah hin voi zeizat sual kan phuan ah dah a zat ti kha biahalnak ka ngei tawn. Nang tah piangthar na si hnu ah hin na tuahmi sualnak pakhat kha Bawipa sinah sual phuannak na ngeih tikah voi zeizat tiang na phuan ah khan dah a za rua tiah na ruah? Voi khat maw, voi hnih maw, voi nga maw, voi hra maw? Zei bantuk voi zeizat tiang sual phuannak kan ngeih ah hin dah Bawipa nih ṭha tein a kan ngaihthiam ti hi tuchun ah tlawmpal te vun langhter ka duhmi a si. Sualnak kan tuah tik i Bawipa sinah sual phuannak kan tuah tikah hin zeitik ah dah Pathian nih cu kan tuahmi sualnak cu thiang tein a kan ngaihthiam tiah cun ka tuah ti bak lai lo tiah fiang te i sungphetchet na tuah tikah khin cu sungphetchet na tuah buin thlacam na ngeih tikah Bawipa nih na sual phuannak hi an theihpiak ti hi na sinah chim ka duhmi si. A caan ahcun sualnak pakhat kan tuah. Cu kan tuahmi cu sual phuannak kan ngei, sual phuannak kan ngeih pah ah khan ka tuah ṭhan ti hnga maw tiah kanmah le kanmah kan i hal tikah lunghring bu i sual phuannak na ngeih a si siah cun zeitik hmanh ah na sual kha Bawipa nih an ngaithiam in hnangam diriamhnak kha na ngei lai lo. Cucaah sual kan phuan tikah Bawipa nih a ka ngaihthiam bak ti thinlung diriamhnak na ngeih hlan lo paoh hi Bawipa sinah kan tuahmi sualnak kongah sual kan phuan a si siah cun consequential wrath of God tuah man zun dingmi Pathian thinhunnak chungin Bawipa nih a kan khamh ko lai ti hi a pahnihnak ah langhter ka duhmi a si. A pathumnak i langhter ka duhmi cu Pathian thinhunnak pahnih kha ai fonh i cucu zeidah si tiah cun how to be saved from wrath upon Israel and eternal wrath of God. Israel mi hna cungah tlung dingmi kum sarih harsatnak chung i tlung dingmi kum sarih harsatnak Pathian thinhunnak le zungzal a hmun dingmi Pathian thinhunnak khan zeitindah kan luat khawh lai ti hi a biapi in a donghnak bik ah a pathumnak ah chim ka duhmi si. A pakhatnak Pathian hlawtnak thinhunnak kha cu Bawipa lei ah kir law Bawipa nan cohlan ṭhan lai. Na tuah man na zun dingmi Bawipa thinhunnak khan cun na tuah tawnmi sualnak kha ngol law ngaihchin Bawipa sinah kir law Bawipa nih an ngaihthiam lai cucu piangthar ca a si. Sihmanhsehlaw atu i a tangmi pahnih kum sui harsatnak chung i Bawipa nih a bungh te laimi a thinhunnak le zungzal zum lo tu cung a bungh te laimi Pathian thinhunnak chungin kan luat khawh nakhnga ding caah cun a zeihmanh kanmah nih tuah khawh dingmi kan ngeihmi a um lo. Jesuh lawnglawng a si ti hi tuchun ah a donghnak ah chim ka duhmi si. Mark dal 14 na rel siah cun Mark dal 14 caang 30 le caang hnihnak in a tanglei na rel siah cun Jesuh hi cross i an tlaih lai te ah Gethsemane dum ah khan a kal i thla cam i cu thla cammi cu Bawipa ka pa Abba ka pa tiah ti. Abba ka pa ti cu papa ka pa tinak si. Jesuh le pa cu pa fa an si caah papa ka pa ka pa naihniamnak in ka pa hi hrai hin ka luatter ko. Sihmanhsehlaw keimah duh si loin nangmah duh si ko seh tiah thla cam i a ṭih tuk ve caah har in a ruah tuk ve caah a thlan kha thisen in a luang. Jesuh hi cross cung thih lai a ṭih tuk caah maw, a ral a chiat tuk caah maw, a thlan kha thi in a luan a si maw, zeidang ta ai tel hnga maw ti hi hrawmh kan duhmi hna a si. Hi hrai hi Jesuh nih ka ṭhial piak ko a timi hrai hi zei hrai dah a si ti hi tuchun ah tawite vun hrawmh ka duh i Salm 23 na rel siah cun Salm catialtu pa nih Bawipa cu a ṭha tuk i ka hrai cu ka ral hna hmaiah chiti na ka toih i ka hrai cu a liam in a liam zungzal in zungzal tiang mi na kum lai tiah ti. Salm catialtu pa nih 23 ah cun hrai a hman tikah hi hrai hi cu thluachuah hrai si lai ti kha a cungtang na zoh tikah fiang ko. Za le Salm 116nak zongah Salm catialtu pa nih hrai a hman ṭhan tikah kha hrai kha thluachuah hrai an si. Bawipa ṭhatnak hrai an si. Sihmanhsehlaw Salm dang le Bible ca dang na rel si siah cun hrai a umnak kong tete ka vun chim hmanh lai. Salm 11nak na rel siah cun Salm 11 na rel siah cun Jehovah kut ah khin hrai pakhat a um i cu a hrai chungah cun a sen in a senmi misur zu a um ee ti. Cu misur zu cu vawlei i mi ṭhalo vialte nih khan an din ee ti. Jehovah kut chung i hrai pakhat a um i cu hrai chung ummi misur zu sen zu sen cu zeitik hmanh ah thluachuah hrai si loin mi ṭhalo pawl nih an din dingmi hrai si caah zei hrai de si ti cun Pathian thinhunnak zu hrai a si ti kha a fiangmi si. Salm 75 na rel ṭhan a si siah cun oh, sorry Salm Salm 75 kha atui ka vun chimmi si. Salm 11nak na rel siah cun van in kat mei al kha a run surter i cu kat van in kat mei al a run surtermi cu miṭhalo pawl nih an co dingmi hrai a si ti. Salm 11 le Salm 75 i hrai hi Pathian thinhunnak hrai an si ti cu a fiangmi si. Isaiah 51 na rel ṭhan siah cun Bawipa na kut chungah na thinhunnak hrai kha miphun vialte cungah na toih i na dinter hna ti Isaiah chungah 51 ah. Jeremiah 25 caang 15nak na rel siah cun ka kut chung i hrai ummi ka thinhunnak kha la law vawlei miphun vialte cungah taih law ding hna seh tiah ti. Cucu Pathian thinhunnak hrai a si. Tuzing ah kan relmi Salm 16 Salm 16 te Biaphuan 16 dal 19 na rel a si siah cun Pathian thinhunnak hrai kha mi vialte dinh hna ti an khualipi kha cheu thum ah ai cheu i vanmi kha pakhat nu pakhat khan Pathian thinhunnak khengkual kha an thlet lengmang a donghnak bik an khualipi kha cheu thum ah ai cheu i Babylon zong kha Pathian nih a philh lo ee ti. Zeiti awk ca dah philh lo ti cun a thinhunnak zuhrai hei din ding ah khan Babylon kha philh lo ee ti. Misual vialte hna, piangthar lo vialte hna na hmet zongah Pathian nih a thinhunnak hrai din dingah cinken na si peng ti hi zeitik hmanh ah na philh lo dingmi a si. Cucaah Jesuh nih Bawipa mah hrai te hi a si khawh ahcun ka ṭhial piak ko a timi hrai kha thluachuah hrai si loin Jehovah Pathian i a thinhunnak hrai miphun vialte in an din dingmi hrai kha pa nih fa kha dinter a timh caah Bawipa hi na thinhunnak hrai din ding hi ka ṭih tuk ve caah ka ṭhial piak ko sihmanhsehlaw keimah duh cu si loin nangmah duh ning tein ding ko seh na ka ti siah cun ka din ko lai tiah a ti. Jesuh nih a dinmi hrai hi Pathian thinhunnak hrai a si ti hi tuchun ah thawngṭha phorh kan duhmi hna si. Asiahcun Jesuh nih Pathian thinhunnak hrai a din cang a si si ahcun Pathian thinhunnak in ka luat khawh nakhnga ding ca kei thil pek ka hauh ṭung lo hau fom hlah ee laksawng pek zong a hau lo zei pek zong a hau lo sui le ngun zong in Pathian thinhunnak hin kan luat kho lai lo Pathian thinhunnak i kan luat khawh nakhnga ding ca cun Jesuh nih a pa thinhunnak hrai vialte kha kanmah aiawh ah a kan dinpiaknak khamhnak kha Jesuh ka Bawipa Pathian thinhunnak hrai na ka dinpiak cang i kai lawm tuk tiah Jesuh tu kha ngei law na khamhtu le na bawi na co a si siah cun a ra laimi thinhunnak vialte chungin Bawipa nih luatnak an pek ko lai. Zeitluk in dah Pathian program hi a sunlawi. Jesuh nih hrai a din lai hi Pathian thinhunnak hrai a din lai hi Satan nih a duh lo taktak a duh lo ning cu khuaruahhar a si. A duh lonak voi tampi kan hmuh i mah Jesuh nih thla cam lio ah ka pa hi hrai in ka luatter ko tiah ti lio ah hin hrai kha Jesuh nih rak zamtak selaw zeitindah thil a um hnga tiah cun minung vialte hell ah kan rak kal hnga i van a kai dingmi ahohmanh kan rak um hnga lo. Sihmanhsehlaw Jesuh nih Pathian thinhunnak hrai kha a kan tinpiak dih caah van ah misual khat lakin kan i pong lai i hell ah khuachia le a party pawl lawng an kal lainak a ruang a si. Jesuh ministry a thok lai te Mathai dal linak na rel siah cun a hmasa bik te ah Satan nih ṭhial ai timhmi cu cross kha ṭhial ai tim. Jesuh cross cungah a thi i Pathian thinhunnak hrai a din lai hi Satan nih a duh hrimhrim lo. Cucaah cross tel loin pennak vialte kan pek dih ko lai tiah ni 40 chung rawl lo um lio ah khan Satan nih a va fuh i zia cross cungah thih nai tim vawlei pennak vialte keimah ta si caah vawlei pennak na co khawh nak hnga ding thamtham ahcun cross ka la ho ṭung lo ka hmaika bak ah kun law ka bia law vawlei pennak vialte kan pek dih lai tiah a rak timi kha Satan nih zeidah ai tinhmi si ti cun cross kha ṭhialpiak a timhmi kha si. Zeiruang cross kha ṭhialpiak a timh tiah cun Jesuh hi cross i a thih lo a si siah cun Pathian thinhunnak hra hi kan zate cio nih kanmah pumpak te khan kan din hnga i hell ah kal ding kan si kha a theih caah hoi sawmnak caah khan Jesuh i cross ah thi bak hlah seh Jesuh cross a thi lo si ahcun hell tlakpitu tampi ka ngei lai ti kha a hngalh caah Jesuh a thih lonak hnga ding ca lam a rak khamnak a si. Maw mirum vialte hna, maw mi khuasa kho vialte hna, maw mi porhlaw vialte hna, Satan hawi si i amah he zungzal hremhmun Pathian thinhunnak chung i zungzal um ding ah hin maw na nunnak hi na timhtuah ko. Atu hi a caan a si lio caan ah hin rak kir law Bawipa thinhunnak chung hin luatnak caan ṭha na ngei ve ko dawkaw ti hi sawm kan duhmi a si. Voi hnihnak ah Jesuh nih cun Gethsemane dum an luh lai ah a zultu pawl kha rauh hlan ah hin tlangbawi pawl nih an ka tlaih cang lai i cu tlangbawi pawl nih cun miṭhalo kut an ka chanh lai i khenh chih ka si lai tiah a ti. Peter nih khan ai thawh i a ban khan ai tlaih i Bawipa cu bantuk thihnak fak te hna cu na cungah tlung hlah seh tiah a ti. Cu a vun ti bak ahcun Jesuh nih Peter kha Satan ka hnu in kalh nangmah hi ka program dawn khantu na si tiah a ti. A sullam cu Peter hmang khan vailamtah cross kha Satan nih ṭhialpiak a timh. Satan nih hin Jesuh hi cross ah thi bak hlah sehlaw Pathian thinhunnak zuhrai hi mi vialte caah din piak hna hlah seh ti kha Satan duhning a si cu. Sihmanhsehlaw pa nih misual mi hi a kan dawt tuk caah a fapa ngeihchun a run thlah i cu a run thlah i a limmi rian tampi lak a rimmi cu a limmi cu Pathian thinhunnak zuhrai dinpiak hi si. Pathian nih a fapa kha a thinhunnak hrai a dinter i cu ruangah cun Pathian kan cungah a thin a hun ti lonak zungzal Pathian thinhunnak chungin kan luat lainak cu Jesuh nih a thinhunnak hrai a kan dinpiak caah khan a si. Rom dal thum cang 20 le cang nga na rel siah cun Jesuh cu Pathian thindamnak caah a thisen a luantertu a si ee ti. Jesuh hi Pathian sual ruangah a thinhunnak vialte kha a khom a khom i Jesuh nih voikhat ah za lak in a din i ka pa na thinhunnak zuhrai ka din dih ka lim dih cang tiah cross cungah a aumi hi chiatserhnak vawlei miphun vialte cung a tlung hnga dingmi a thinhunnak hrai vialte kha Jesuh nih a din dih cang. Ziah a din dih cang siah cun atu nai kan relmi hrai vialte kha vawlei ah cun a thlet rih hnik kun aw a thlet ṭhiamṭhiam lai nak a ruang cu anih nih cun Jesuh nih a din ciami Pathian thinhunnak hrai kha zei ah an rel lo caah anmah cio tein an va ton ṭhan laimi Pathian thinhunnak a si. Pathian minung hna kannih piangthar pawl cu zungzal a hmun dingmi Pathian thinhunnak in a luat cangmi kan si. Luat na duh ve lo maw? Ni nih piangthar pawl i kan ṭhathei ca si lo fawh hi kan sual tuk ca tu ah kan sual kan hngal i Khrih sinah kirmi kan si. Nang na sual nai hngal ve lai lo maw? Bawipa sinah ra kir law Bawipa thinhunnak chungin le a ra laimi Pathian thinhunnak chung hin Bawipa nih luatnak an pek ve ko lai. Ni nih kan tonmi hi a har tuk in na thei maw? Ni nih virus kan ton i ni khat ah a zaza in kan thi i thlan ah kan i vui khawh vui cawk lo i ruak ai tonmi hi har na ti maw? Rangoon hoi na cun nan hngalh cio ko cu ta pa fa hna innchungkhar ah an thi. A pa kha fa nih cong i an pahnih bakin an ṭhut bu tein an thi. Minung tampi cu teihkhan chungah rawl petu ngei loin ruak he tarnu tarpa a rilmi tampi an um ti cu kan zaten thawng kan theihmi si. A thusan na ti maw? Na thin a phang ve maw? Atutan harnak nih hin na thinlung tlawmpal ti tal an ṭhum maw? Vawlei rumnak vialte kaltak dih colh a si hna hi teh na fiang deuh maw ti hi hal kan duhmi si. Kan hnulei ka fale he Bible study kan tuah i tu hi Bible study kan tuahmi Rome study ka tuahpi hna i cu Rome study kan tuah kan zohnak ah cun ka fale bia ka halmi hna cu atutan i pul le rai le hiti kan thihmi nih hin vawlei ah a tlungmi Kawlram ah tlungmi pul rai nih hin aho lung tal a thleng hnga tiah nan ruat maw tiah ka hal hna i ka fale nih thleng hlah hi pul le rai nih hin aho lung a thleng lai tiah kan ruat lo ee tiah an ti. Si atu bantuk pul le rai le retheih thabatnak nih hin a caan ahcun kan lung a kan ṭhumh lo caan zong voi tampi um. Atu nai biaphuan kan relmi dal 16 kha khengkuar pakhatnak run thlet vawlei ah cun thihnak le thi lawng te na chang pahnihnak a mui fahnak a phunphun um tik a donghnak ah zeidah an tuah ti cun Pathian tu kha an volhpamh i Pathian tu kha hnu an chit i Pathian tu kha an thangchiat ti kha biaphuan dal 16 nak ah kan hmuh. Atutan rai le thisen luannak nih hin na nun tlawmpal tal an ṭhum deuh maw? Na thinlung na ṭhum deuh lai lo maw? Bawipa nih ai tinhmi hi nangmah kawh i a sinin na kir ṭhan nakhnga ding hi Bawipa nih ai tinhmi si. Pathian minung hna harnak kan ton lio caan ah hin Bawipa a ṭhatnak le dawtnak tal hi ruat in amah lei kan kir a si siah cun Bawipa nih kan nun ah sunparnak a co ko lai. Cucaah Pathian thinhunnak zungzal a hmun hnga dingmi Pathian thinhunnak kum sui harsatnak i a bungh te hnga dingmi Pathian thinhunnak in kan luat khawhnak hnga dingah sui le ngun a hau lo, chawva a hau lo, zeidang zeidang a hau lo. Na thinlung dihlak in Pathian thinhunnak a kan dinpiaktu Jesuh kha lawm law, na khamhtu ah co law, Pathian thinhunnak in khamh na si ve ko lai. Thaizing na caan a phak lai na hngal maw? Nihin na caan a phak lai na hngal maw? Kan nun a caan a tawi hi kan fiang chinchin ko lo maw ti hi tuchun ah Pathian bia in thazaang pek le ralrinnak pek le a ra laimi Pathian thinhunnak in rianrang tein kan zaam i kan lungpi simi Jesuh ah himnak kan kawlnak hnga ding caah sawm le thazaang pek kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Keimah nih thla ka cam lai. Hallelujah dawtu Pathian tuchun zongah na bia na kan theihter ṭhan i kan i lawm tuk. Bawipa na thinhunnak chungin kan luat khawhnak hnga ding caah Fapa Jesuh nih voikhat a zalakin thihnak a fak bikmi Bawipa nautatnak, retheih thabatnak, zeizong vialte tling dihlak in a tuarnak thawngin na thinhunnak voikhat ah za lakin a kan dinpiak i kan lungai lawm tuk ka pa na min thangṭha ko seh. Jesuh a cohlang i khamhtu a comi vialte thlarau in hrinṭhanak a comi vialte cungah zungzal na thinhunnak a um ti lai lo caah na min thangṭha ko seh. Kannih cu a ra laimi na thinhunnak chungin khamh cangmi kan si caah kan in biak, kan in lawmh, kan in thangṭhat, kan i lawm tuk. Bawipa kan Pathian nung nangmah fanu le fapa kan si hnuah kan daithlannak ruangah le kan hngalh ko bu i kan tuah hranhram mi hna sualnak kan tuhman kan zun hlan ah Bawipa kan Pathian nung nangmah lei ah kan kir poh ahcun Bawipa kan Pathian nung kan i phutmi dantatnak kan i phutmi na thinhunnak Bawipa chimhrinnak chungin na kan luat lai zong na kan theihter ṭhan i kan i lawm tuk. Tuchun ah online siseh hika hmun na bia i hrawmmi na mithiang kan dihlak kan cungah Pa Pathian i dawtnak Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau hmuhsak hawikomhnak cu dong lo na tu le zungzal kan cungah hmun camcin ko seh. Amen.